doba Nazarene ni mizi yaso yemo body ni samrane yemfa nsempa ne mra obren kan semadu katawire bo nyankrompon twedi ampon yi opam kotokro bo agese ajabre otibreca se shahe nche nyankrompon twedi ampan dumai kase dutan kase dutampon wa wase wedu krokro du hini kataban ye nyankrompon twedi ampan yi nkwa mi nyankrompon asidewura na asiensa amoso ansa me da wase one twentwen kotwen krotwen ba atwetwebo a da kumu okofo bo okofo tachi boafo akwaku bedi akoi okofo chamtachia wuta ko chamcha ko bremu Israel no merema mu kufu yi Yehowa bre ye chem na ye nkwaje akoframrai na yakocham tachia ye da wa bremu apiafo amen sisi tata jijifo a wodi anamo sisi ye jiji ye ntata onante fo nante amre na motente a wojiji Israel no merema tata emfie aduanan twa kwansintenten fred sadako kwampresu numasu oje so kutwere so poma pontumfo a woje pokokwa ahode timutin ma Israel adisi dominant asase pesa so twa ya ensompo aka wona ase kontonkro wi awoda mansan ko muyi okotokro kwafa wo kwatedwere okwafa wo kwatete de di mumpoma ama onyankrompo twedi ampo beni ono ani mi nyankrompo twedi ampo Yehowa Oba bo soro bo asase bo asu bo po bo mframa bo sumbo han bo wiase de nyina onyame ba ko pe abodira bombrane a ne di fata no oti brekesa na himbotre nwodo ye frɛ wo tumfo kankyerɛkyerɛ katachie okakraka kokroko kentinka kantamanto kukrantumi kampesa ko wonwani Jehovah Jireh Jehovah Shammah, Jehovah Rapha, Jehovah El Shaddai, Jehovah Nissi, Jehovah Adonai, Jehovah Rofeka, Jehovah El Elohim, Jehovah Elohika, Jehovah Jah. Yenyan krompo twedi ampo badie. O badie nyame kasiye. Jehovah Shalom. Peace. Ya sumdie. Hallelujah. Amen. Yedo badie ya wasi. Amen. Wabambo nam ne doba Nazarene ni mezi yaso ehu yemobo amfunso ne mrato nyina achi wonkuye ne a na adoye kase ne bi aso yenso sabre edofo ebre na so kwaje sembre nie de bia meka mesi asem ne yesekan ni ameka ne kura me tibisira ma abumfu de bida ye ho aduro etwa wa me wukuro itia simple babuk and open Watro kunkun so anu afa na yenhwe nkyerɛkyerɛ twedi ampo ya wede edi na meso ma wiase ne topic eba no ya to di se Gyae Awi ni Krono bone Wanko Nsohwe Gyae Awi ni Krono bone Wanko Nsohwe wani oyifo wani okromfo no orofo se wutie mi na enyo bia na betim di tu akwa Krono bo ebi onim to tu se wo je babu mkro nyakopo kra se obo moa emoa no bo domestic animals and wild animals yes vie moa miwremu moa ejino obu onu moa ni Krono no eyimremu asem onu no nyade a nyefie umanu tu onko da okay but Indian Awi yeah to wadwuma mu a be wi adwuma wura saa papa so be hia so okura tuo kwa Krono body da bi to mo no omo na mafiafie mu na domestic criminals edi o sa nipa we no no ye awi no oka kromfo a won yin hu ntum so ye kromfo okay enso mu nyina mo ya kromfo okay na ekita nome okay do ye awi no o de awi nketenkete saa be wi echi no enam se aso ni demo na wo nya bia okay efe adan ne Krono bone okay defe na o prese obe free fia konwuram
na say onu no ye domestic animal no if you start okowad odofo say wutie me na papa me srawo wow ye kap awia ena janum ka sem bi say ena de eja de mefa ena de eja de mefa odene sa na wadane den kromfo starti say wia na maame keten na odi be ye kromfo tachi amoa na wi ni krono no abomu ama na ye hu ama nne kura no obi di awi yo ne krono sam no timi da ne connection man no we free krono na dwen chese no onya kromfo but awi ni krono no mu no otimi blande no abomodin a na fe ono atundi so oye connection man we wi asisia okay na wi ni krono no so bi wa soro fie asofo ni bi bu apo papa e kapo bono a na me kakọ wie se obi ye kaso obi ye po boni no ye wia adet na woni mpefe se ade ya wodi mani pei se enkwagye ewom na no se ni pako no ode ne ho toso mu anya ho ode afirim onya yare se afirim enso woni mpefe se ade we pa na yare se bi anya da enim etu afa nyansa kwan bono nyansa krono wasu nsani pako no de ne yafu aya ne ya ne na ya se edwidwi no no e na ode beto hye saa ade no so eti eye krono ani awi mame sabre utiemi a ya wo ba bi wonu osini kun niema okay ohun sika wo betimi di ato nchen okay ni kun board be ma no mo ya wo bi won so wo si a di ohun bia no fa ohun kondom na ne bu afu sika de na jese wafa asam yi papa bi na ka kire me oni ni yiri ntam asam sika no o se de ja etiri ntokwa de ba oni ni yiri ntam kia se na wo woni mmeri mfidodo ani na dodo a ma se de Jessica wo meta de ma ma hunu na nso man kahwe ahunu condom dia wadwa odi o ye di oba ko no ye di o we so ho sa eti sa na te dia ono so kire wa kire sika ojija she ni botom nyina nti da no report condom no sa da no nso kire se ka wo so ye dan odi mie wow dim ye no nyina anye papa wo so adwen ne nye wanya de anya adwempa odo for topic ni me see babu ne see yankopon ya wase me nka nkire o se Gyae Awi ni Krono bone na Wanko Nsohwe Nsohwe wa kire okay no media kire the Bible say me nka se me nkire the book of Proverbs chapter 4 verses number 13 verse 4 verse number 13 Bible nkasa so enchirechire yi mu dendenden pacho sampa na me de bra wo yankopon se me ntu fu se so enchirechire yi mu dendenden enjai mu asam na me de ma won na no hwe no anya asam no kra bomode na kra wo mu na eno ne wo nkwa enne beje wo nkwa da bi so wan ka mi ansa be ka mi asu wow abrantie woni mpefe se spirit bi agba wura mu a ema wonti won obi ade a wotimi gya wo nko isa ba ya wo dia Bible say e wo no me yes wow papa woni mra ho so wodi sa ba wura ma yom woni gya ma yon amayon wodi nya position se ba wi agana oh okay sa let's say free baby oya wi won hia ne se odi tu okwa Krono bo baby or domestic ono e domestic way event say criminal obadi awen fa ne senka amen wo mi adwin mu amen eti so for ye wi no ono so wura odi wura Kristo sumu a azankwa oh let's ono shi ye wi dada azankwa ai but o ye wi ana question enu your question o ye wi ana ye bisawo ane twen na wa wi na wo mu no ankofa no me anyede amrewo hey Bible ma one the book of Leviticus 19:11 Bible nkasa Leviticus 19 verse number 11 Bible nkasa mummo Krono onya go pam ma ye one wo se anyedan mummo Krono ye mo Krono munni kusum ye ni kusum obi wa ne Krono gbon mu kura no abomodi ababa ye tachia mo awom wo ya za Bible say hwon ye mo Krono ko munni kusum ko so obi entane nyonko nkontompo eti awini bi won nkontompo num adia na adi mani pa na nya no ani no hia enye no hey
Eti wo blend ade no na de mo nia na nya no a wo ya wi no verse 13 Bible say kan jo say was eni unyanko emim enti me ni unyanko emim entwanadwo wan ho wi sam no eti wo nim wadwe ye wo say wo no wo fo say why genuine na so the Bible the person church say what in emim Anamona unemu nya eti Nyankopon di share baby ma I would the book of Exodus chapter 20 verses number 15 2015 Bible nka san was a Krono was me nyadan me Krono Semransem dun was me nyadan me Krono wow awon ransem dun se me Krono to what we someone timi du ko wi Krono bok timi du ko wi Krono bom orofo and na Krono na yetan awi na yetan young boys young girls and you may be one better be and young boys and young girls what tibia na ra ho hwe kwan oba be sefa so bo bia po tibi jira kwan chan was wa jira car lift obi hu mobile foul odu domu sinisi usi ya wa bodaba no adwoso ne se oni wa koda eti wankasa ade a wukan enya ofere wo ble nipa ne ma o lift o ofina kumam sa wo take ade mu nyina no wo si no wo de Krono ebewie no wo ble wo nim perfect boy so de do mu chi ni se wo sisi o baabi o me twitwa jo me si bi video ni bi wan mu a enye but me ka sam no to your banner was hat to be any more jai. The baby ye musio. Yes. Hey, no be. Just say, on penny once and has the boys I bet you must have. Must have him swap. What question swap about modern car? What should the what gang said the boys here near Belen? Oh, what will be such a young was 1,000 cities. Now, Obi down with you says, can wait the amount. Hey. No adje. No. Ufu so be fan wadi. Ufa we need that. We are real. We are real because we will be what brasa be. Ade a wo di ato no so no. Bible the Leviticus kasa che obi 1911 no. Leviticus 1911. Bisi wudim. Mo Krono no nko. Muni kusum. Mumye ni kusum efetu aso. Obi ntane nyanko kontompo. Twani nyanko kontompo. Verse 13. And the Bible say nkan jo say. Eni unyanko emim. Eni unyanko emim. Entwanado. Because I didn't know can enye no kre. Eye dwotwa. Dwotwa ti oponyes ejaba wey. Hey. Enye no kre o. Mesi why ye bia su. Yes. Mam tedi bi so di ma wani bi na boss abra no. One more baby, or Giranto, or more ban ko jet side. I must summon her baby. Yeah. If you be seen, no, watch yourself, Brana Bessie or St. John's, or baby. Go see your family. Where's no around now? Tramwashia. Master House said, yeah. Do I want this a witch match? Where's no? That's what I know. No, be at Tremo, who go to be town. Poor. Master Felicity Camano. Masa ewura unfa woni o wo da ache na me ka cha woni no me so ye wi unfa tuo nkwa Krono bo da bi but what twa nyonko adwo what twa nyonko obi we sa apostle kwagba adit na wo ko fa awi sam be hye Bible wo fa awi beto we me be kotu Bible ache with the book of Deuteronomy 23:24 make sure say me Bible chapter 23 verse number 24 so what do unyanko bebeturo mu a wo wi anu akọ the book of Proverbs chapter 6 verse 30 Bible say what do unyanko bebeturo mu a the abade be said the open me I say the Nyankopon 13 no ha sanka obi ka wo hwɛ mu a anka obi ko obi afuo mu a anka won seek permission anka won ni right sanka wo tene mangudi debi and so Bible say so what do unyanko bebeturo mu a the abade be said the open me anka ti aduabani bi na di en sabi guwa de yem se wo no unya kromfo ntinu wei eyawi won seek permission na momon eye kom ntinu trade na se nturo oba ase papa eye kom no si tibidi se de wo pe and you so be di kenten ba akokora trefom wo en sabi guwa de yem en pebin gubotom na se wo unyanko fie
Udu nyonko burofuom. Na se ejina ho a Nyankopon hye ni o. Anka wo mu ese ka seek permission. Yeah. Na so se common bi na Yesu Kristo ebe no the book of Matthew no. Yeah. Ebinti quotation as into so akwa wiaburu. ah Tie Bible. na so do nyonko Nyonko wiom na ejina ho a ejina ho. fa won sa pepa metim ni bi Enti ya no yem fasika ntwa. Wo de sika twa pe. O act say afuowura. O pan. pepa metim ni bi What now? e ma kantankanchi wo so Ye mak sika so wo so. And a prophecy be kire ma kire say wo ye hwan ya. Wo na obu papa na bro wo ye hwan. Okay. Proverbs 6:30. 6:30. And Bible kasa kire wa. Say a come the owifo. When we say we use the word a come the wan ya. Owifo. Owifo ne wan. Wo na wo kofa wo nchadam fa tuom kwa krono bo. Ne ma come na the word owifo ne say ade no nsiki permission ya wo ya. Yeah. Do you owifo? And no say come the owifo no. Na owiade. When we say use owiade no. So already me. Say wo dia me a. Mumuna ni. Ye mu na nimtia. That we quote to the book of Proverbs, a verse saying Deuteronomy no. Exactly. Enti no se me nwane tena ho. O dwane o yewi. Wo ye dwane pe wo ye wi. Na say wo ya ye kromfo. Exactly. Because who kitab reason. Ana wo to aso a enyu kwa sa age kira sa betra fo mu obi. Wo ba second one wo ye kromfo. Yes. okay read that ho Tia yo. Na ye very mo adwin ye dwuma. Na Bible ma wo ne se hwo ho ye. Na won hwe de no me to obi de awi na me ka cho se empanyi forecast am say and na de agya de me fa and na de agya de me fa e ma won ko wi afiase e do pia bontre ma da ne kromfo and ne be brada ne connection oh ye wi nketenkete what it adwuma mu okay hey awi nketenkete awi no me die kire so papa na be yase ye be fra se wo ye kromfo na so be bunkunta na wo fatuom kwakro bo wo mmomodi ankobo obi apo bia but oni ma nkitinkiti bi na awi no a eka no na ema wo be ye kromfo it you very careful na oni ma bi kire wo krono bo usubi e kire krono su ewo mu ene no wadomre ene no nkwaje da ene young boys under the process hey, on fait tu quoi qu'on bon on train computer chi obe wia obe wia osesi a be wia osesi ti young boys in peduma yo the bill on peduma yo shortcut and the Bible man warning about the book of Hosea kind Hosea what can Proverbs chapter 21 verse 25 okay Proverbs 21 yeah verse 25 into a body ya go Proverbs chapter 13 verse 4 waso akwadwofo na kono akwadwofo na kono di eyeden akwadwofo kono di kunu ebisa ni nsan so adem won ompe djuma ye di inside den eyo kono nyensa no djuma da bi wana kira so adwuma no madam enyansa no djuma kono nyensa no djuma da bi oso akwadwofo mpeso ati ni nsabe ye djuma akwadwofo kono eperesa wakono di ni ntinu e ma orahye yeah ma orahye ade anya wo de na pesa okofa enemy two for abrante jai yes young guy wo ye kama pedwuma bi na yo the book prophecy kase mi akere wa say wadwen say wodi nsabe bokro no dia eni Nyankopon se me nka nkere wa ye wo anya dwuma na wo ye no eye warning a ade ma wo say ebewie wo bone etie Bible 13 4 Proverbs chapter 13 verse 4 we are Proverbs 28 verse 19 okay oni hafo kra kondo Bible say oni hafo bia no ne kra kondo ne kra de bia ne kra kondo bibi nanso onya no ne fe opeso de patapa ene ma wani brade na onya no eti onya na ese pam bia so ese ne saka ene de sa krono samari den eba hi oni hafo Bible so oni hafo ne kra kondo so benye biribi nanso onya na ensiefo kra de na obi a oye ensiefo de ne sa ye adwuma de ne kra be do sina de ne kra do sina de because de onhwe bia na efiri ni nsan no adwuma mu na ne den eba efiri so atim okronfo men kan kese wo so ati o omirikatu na wutuo no enya mirikatu a 7 mpaduasa emirikatu a Onyankopon hira so wo ye mirikatu a no me ye den edi akire
So we tell me and you possibly ma warning you very very careful. Yes. Proverbs next much. Proverbs 28 verse 19. Verse 19. You don't assassin no. Bible said do I then. You don't assassin. Proverbs 14:23. Also be ordon assassin no. You don't assassin no. You don't assassin. Ediane ba me no. Ediane ba me no. Na di odia di hunu achi no. Odia di hunu achi no. Ohia ba me no. Ohia na ba me o. Eto ohia so so a wontimi ntira ohia ni mu dia. O bata ne kromfo. Ose you don't assassin no. Ediane ba me no. Ediane ba me no te se nsanu adwuma ni was ne so ati no odie. Bible say me to na di odia di hunu achi no. Ohia ba me. Bible so ohia na ba me o. No ohia so so mpese ohia na ba me wonti no. E ma da ne kromfo. Madam Crawford in the book of Ephesians. Ephesians 4. Ephesians chapter 4. Verses number 28. Verse number 28. Said the Bible said you say na tie dia. Or you phone we are dear. Or you post or you phone now. Or we are den keten. Or we are dear. Or you for Gyae Awi we are. Name amamoding. Or you for bomodene. Often say to my papa unsa koye dwuma papa. No one ya bribi. Na wanye bribi. And your mom de ya ma hallelujah. Amen. O se fa unsa koye dwuma. Yes. Wanye bribi. Yes. Na boy na mi quotation mi wa no mo awofo krono akromfo omfifie bim aya jabi ani enabi emma okay ana mo ya akromfo okay na do obaye akromfo no enfri eja ni enabi a ye beka so awofo ebi pie busuam ni ba pie oni hear about so ko he onam he ebi su nim se wo man friase bokro no wo fie ho ani wantimi amfa nkola na nkwohye panyimfo bi nsa bi o kana wadwane boafu yantia ne ba me banya kromfo ani ne efie ho no wako ban mu saa ene wo na wo hwemi Utwadi Nyankopon ya wemfa ne senka. Amen. No nsane ye ma no. Amen. Aprante mesrawo. E spirit bi na ba wura mu. Yes. Ewia usa no a. E do ba ya di ne egu wani ase. Yes. E be gu wani ase la so. Na me ka che be gu wani ase. Komfo bi enu a ya china sabe mpraduasa. Ya china ompacho. Yeah, opacho. Komfo bi enu a ya china okase obeye biom. Obi amfa ntutum. Okomfo bi enu a ya china a okase obeye biom. Komfo bi enu a ya china ompacho. Pacho. Tie me ye wa. Eti awofo na nkwala ni bi su no mo start wo fie no. Ena bi maami bi se obewo akwala ba kro bi ana obewo ba ma bi. Owo ma ba ye num na ba ma ba ko bedam wo bokro no nketenkete wo fie a ye nkana sem. Dabi. Wo ye ba ma no antintim kura na wuntimi handle no. Dabi. Ono ba ko sesi as wanya ba ma ba ko enti dian. To pampa. Wo wunsu and no one say what you want some. Say one you won't change. It is I said you wouldn't babema. Papa. Debbie. Oh, they say what you I said wouldn't babema. Papa. Debbie. Obi baba was say. Hey. Baba was say. A boy a cromfo. What you have funny and Amen. What me a dream. Amen. It's the Bible can't with the book of Proverbs 29. Proverbs 29. Verse 15. Verse 15. Bible can't say. Was it Abba? Was it Abba? And you can. And you can. A manyansa. A manyansa. Na abofra. Na abofra. Ya tona sraha. On baby topic in the corner. Akwala nya to no sraha no. Oguni na nimu ase. Yes, akwala mu di mai ne salaka. Yeah, I want you to check. Na che wiase. Uni me what about? Debbie order. Debbie. The oshe. Debbie. The odie. Debbie. O discuss ba na waje. O discuss ba about small boy phones akese ne kura no. Ni kasa akese ne shirt akese. Spacer. E boys, boy nyanso oboda de no kantamanto. Unim ne what about? Watch akese bobo ba. Unim say unim enyo na de ma no. Opie koba. Obadi a wemfa ne senka. Amen. What to akwara sra? Amofra wa to ne sra. Akwara ato ne sra no. Oguni na nimu ase. Obeguni papa ne maami animu ase. Wana ne kromfo a ye bekeswa. Ana de to so biom no obi wa ye nto ne sra ha. Ne mo bekom no oye abanoma. Yes. Enabi me ma wanhunu. Enabi si wo mpesa akwara no ofio. Ana eja bi ate na se mo pam mo ba no. Ebi na yafta eto no the book of Judges
Judges chapter 11 verse 1. 11:1. Bible nka Was na Gilead ni Yefta. o si Gilead ni Yefta. Oye berima a oye nam. No ye bema wa nam. Now so oye obedwamanfo bi ba. No ye obedwamanfo bi ba. Na Gilead na wo Yefta. Ko Na Gilead was na Gilead yiri awo mamerima ema no. Ko so e. Na yiri no was na yiri no ema nyina anyinyini. Ko so na wapamu Yefta. no omo pamu Yefta adentra. Na waka kire no se. Omo si Yefta de na ebesi. Wori nye wunyade ye Omo ma Yefta ntrefio no papa wu asabia japade ni bia be no stepchild. Emsa wi oba fufuro bi ba. Yabanoma oyoba fufuro bi ba. Ena Yefta dwani fini ni anu na Yefta fini ni anu nchan. Akotena top. Ene obi sa tibia we obi pie sa no a onni babia konti otimi koto atire nchemu. Oh. Mami wa hu de wa ma obi akopie. Etu okopie mu sa na de obedie de obenu onya bi a ye be kire no ye den. Tie Bible no e. Was no kofri akotena top asase so. Koso Na nipa huhufuo bi. na nipa what we say anam so watu afifie ntinu wakoto nipa huhufuo bi mu. Wabwa won na ka Yefta ho. Be kan Yefta ho. Na wonu ni free Reform ni Yefta fie di ko bokro no. Omni Yefta fie di ko die wo ni Yefta fie di dia tutrasam. Anabi sutras what? Madam, what I could say what to Krono nka. Na wo bisa nko say emfra enya wo ni ye bi. Well, enya what we first say wo be no ayo. But obi ni ye bi awayo. Yeah. Ne ho wo sa Krono na asidum bi. Se ko yam pama kwa na mfifie wa. Konko dom sa gang no. Onso wutie mi sa abrei. Sebe mpaduasa. Se ahokyere basa no a emma nkwan wo se fo ni wiaw. Debi. Namfo bi wa yemfe ye hom wom. The book of Proverbs better smash wa. Yes. Proverbs chapter 14. Koso. The part of verse number 7. Who ya ko Proverbs 18:24. Free obakwase nchen kwa. Bible says wo so pie ya pamu wa ebi timi pie bebre ya poom fifie pa koma survive a oma mfa Krono wutie wa the Bible says wo so pie na se ya po a omodin na pe animonyam abrabo bi na bo Free obakwase nchen kwa. wo so poto gangi mu a free obakwase anko Na wo hunim dia no. na okodi obakwase che wo hunim dia no Debi. hunim dia no da Dabi. eti ebeda na Krono sam na da ne ade so a wo no de ye no na wudi de ye ni o ma je fa ne sanka ene na mi tufuo na mi tu shabre abrante de wo nyam na ye ma wa nyam enye kura enye Bible ma won Proverbs 18. eti Proverbs 18 verse 24. tie Bible Do fanamfo pi no. Bible se men kan cho se do aye den Fanamfo pi no. do fa enamfo pi Or the say ono nkasa na ho. on the say den Ono nkasa na ho. do fa ofanamfo pi ye den Or the say ono nkasa na se ho. ono ankasa odi se ono ankasa ne ho odi se ono ankasa ne ho Nansi ya wadamfo bi wo ha. Bible se wadamfo bi wo ho a Ofam ho si onua. adamfo ne fam ho sin den onua Wow. hey Wow. damfo ne fam ho si onua Yes. damfo ne fam ho si onua Yes. ochen just ono no yobi a ochiri obi kwan bi akokwa so but obi so anya yonkopa the Bible ma warn with the book of Proverbs 13:20 13 verse 20. And any nyansafo the mo. Bible say we are brantie wotie bi na ene ifo mo Nyansafo mo. enye nyansafo mo Na nani nyansafo. na da ni nyansani Na de oni nkwasiafo na bo. do ne nkwasiafo bo Una mane. ohuna mane pa Oh. do ne odi nkwasiafo bo no ohuna mane baba Oh. Krono na ayetan o Krono na ayetan Yeah. ayetan o boys no be hu nkrofo bi ni nambati alomi yazo obeja getan ya alomi yazo no obi empie pe ekwan de fio ekwan de fio kwan de fio silver obefa na de se obefa cropot obetamako to sheda se no to the stars no to no beja ya alomi yazo o pe mo no obi empie pe no obomodi ero to refio so one no play alumiyazo 2 meeting na or the alumiyazo na ehia when ehia no so all times report akọ Krono fibe na ekoso Krono fibe na ekoso no Krono tan na boys yi jom hwagimi Krono tan men and the young boys nkola 17 18 na me tina me ra
On fait du encore qu'on bo. Debbie. Vous du mot bien. Good James no. One asha da bie Yeah, restaurants. Yeah. Akesi. Akesi nyanke tu anu. Debbie. Me mpesa me ne ma no kora beka. And appose for chinkwala yi. Hey. When si atoto cast nyina wom. Na ndo maye. Do maye ne say. Omo modia abomodia abie website. What pretty website? Website. It is a KFC. No more create. Almost website. The same app. Near make the brain. Google. As omodia. Do what? Ukasa wo de aduane a. Ukọ site so what you say KFC. O ti fie se wa de aduane no mo mfa mmara wo no. Na a shift. Okay, KFC what fast you? Na ko mo nchen. You words aduane na wo di ama wo sika na di ama no. Uti fie twen. Uti fie twen se aduane beba. Aduane beba. Later na be what you say if you want kasa wo search. I'll be through bigger collect na be free KFC. Bisa say wow, a friend say yeah, we received the code. Fabra now code. I say wow, there the Fabra. Any system BM. What the now any system BM. Bisa say na hifa site be na copy say the Omodeko. Omaho. Walanke tinkitio. Samo. Walanke tinkitio. Kebi. Omona edi omo sin. Amintie. Pizza man. Omodi akano. So come dem site here present companies will be on site omo your penny wom mfinhia aduoni ba companies akese bia wo nu aduane ekon ebi chicken man pizza man KFC Mawako any akese ye fa fi TV ebe yo nwanwa se wa order aduane wo online aduane na ama usika ama one share ye kra na o bank account any momo account musika kra ahwere ya ye obi a ene e beto comment section na se emrantie maako enso enene Ghana Police Service with serious intelligence abomodin akwachi emrantie we nyina na me anka se ene abom nsema mamrantie no omunya akukuduro ebie online site ahoro into what doing is so come dem me order KFC what doing is so come dem me order Mawako enya Mawako eye obi na accurate sa account na ebinum sika ko ema ya gigi ebinum sika mamrantie emu baako 21 years tie de odi sika no koto ye okoto ka aka no ene ka ne se wa utika ni dinkura oho ebedwiri uye pa ofu amusika ne kofo bem physical abrantie ya friend Obed Salasi Agbogui what 21 years ejiji sika nkakra na Benz okoto ye no E450 luxury Benz vehicle one door one door eno de obisika ekoto ye adi hu kola emobo ebra emrantie maako we enso yi yedom ebepie mu ewo court tie ni odika Obed Salasi Agboli wono ewo 21 years Elliot Somata Achu wono kwa de oni nua ni enim se tani ana kakra no wan na de ne yonko komu Elijah Somata Eche enti Achu eni Eche ni nyina ewo Jetro Achu Godway Donya Wonder Sakiti ena Matthew Aheto emrantie we no ye pani wo mukra ena ye 21 years kwadu maako edu 914 count stealing defrauding by false pretense ena conspiracy
ɛna yɛde abɔ ɛnɛ circuit court 11 ɛkɔ asetena ɛmrantie uhuom wankasa yɛm bɛ hyehye wo ama ho abisa sɛ ɔman Ghana yɛkeka akɔ hefa ehu sɛ nkwala 20 years 21 years 19 years ɛbɛtena se na dwempoe aba obitiri ɛnɛ court say okay the nature of the offense and the fact presented before her there emranti ya remind wo mu nyina enfom nko police custody nyame ya adoma December bosome ne da etoso enan yen san fa wo emepiem e wo court bi na emranti no anwanwade bi si wo court wo very good ana me peti ma me ne papa baaye na omobedu ye na papa ne di abufuo ka kire ma me ne se oba ne di sika befia eya me ka cho se bisa na umisa no se ne waje wani so na akoye fracas kakra e wo court edan wa emrantie nyina ene ya remand wom to police custody ya ye obi ana ebinum say ya twetwe wom sika ebi ye 14,000 plus ebi ye 15,000 plus so obe send you code bi a they say OTP code or the amount say verify say e yampa wo na wa aduane wo ho na say bank account omomo na akotwe sika e dey fio we ya rehosem we dey share experience say ade a Gyae Awi. The traditional. Oh. Ikotomu. Ikotomu 50 million. And what? Obadi huma mobo. Amen. Me in some way can yina, mami a ray can yina, but yeah, you will have many dear papa and catch a year or honor. Yeah. Sacoledis cabafia me catch now. 100 point to know how you want to start any fee a fear. Mami for being who is almost master a year we pay me nim Emma, me nimo, Emma, maybe no Miss Samo. What's the papano? What could the word the actual? What could the word the actual crop forward court was it? What our new Kuakwale? Ubadi Kabefi. Out there just like that. What brought him so banning your cardilla? Unfanning to a Jumabium. Obadi and Valley Sanka. I mean, Missy, I will form when you're very careful. Yes. And yeah. Well, Kwalani be say you, but say you be one way free and nebi. Nebi, I can't say me if you fear him. To again, somebody read the away and fear you because you always say, Emra home. It's one there about what's in a bed. By a new year, what you want to so better in a babu. Say Jimon some will fear the Anefa Krono obey Bakwasia. Proverbs 22. 22-24. Okay. Proverbs chapter 12, verses 26. Okay. 22-24. No. What's your need of for and fire? Wow. Now you are very many brief for ma. Wow. It is a didn't hook about many brief for. I dear Pierre no would give you money baby. You know what you're not going. And we are planted with Tim Sabreya. Can one go see any yebi? Why you feed your okra? What was your cancer backo? Oh, yantafo. No moon nims a penny in a dick, Kakrano call you. The backo cosia. Hey. No back what you be ashamed. The farm we are cron for. A bad hard drink. Just say, and yan. On the book on which I skill it. Obadi went for and coming. Two Tim Sabreya, a new onion guasio. Obadi and Vanessa and count. If you nebi a jebby would Tim Sabreya, or ban what is saying with you. Now when you couldn't hold here, what Jenny no banny peer home? What Jenny near deep friendly fibam? What one in the year biachi? About the one for the count. Bible is a catch of Proverbs. Proverbs chapter 20, verse 17-21. Verse 17. 17-21. Verse 21. Kwaso. The Awukwasiano. Bible said your Awukwasiano. Onyare ho. Akole pie no hye ye from opie to one ma uhunu so kwasia. Debi. Wo nyini ba. Ena ne ntetiam nu ye hunu se papa no wa wo kwasia maame no wa wo kwasia onya kwasia o ye funu mu dabi entitie ni mu no eni hu se gwei o ya ye kwasia ya ginsam tie babo de owo kwasia babo se de owo kwasia no onya reho maame na ni gie bie ni homo to dwentwie ja e ba se o dwentwie papa enya de obenya ni gie da basa kwasia bi titiba no unya ni gie da eti sabre mo ni nkuba no verse 25 best no on fifie bi mo na pacho hwan na oye ja hwan na oye na eni asem no question
and my boss one new bet you on the bunny home. Oh, Baba Swan, no Baba Swan, so Pequambi, ya threats over. About the one funny center. Oh, my one was 1725 promise. 17 verse to 25 promise. What's Obaquasia? Oh, you need to have a home or money, Papa, we are upon 100. No, Mammy, no, or money mutia, be money, Mammy Muti, or money Muti, or money Muti. It did not buy you. Can't Baba can't say, yeah, I mean, I say, as one making, yeah, a very dangerous. Okay. Oh, yes, I do was near you, oh, my bro. What I will be a call you, be a dear. Who may be child, where I do acquire a very dangerous pipe, mimitano. Me nim, but come no be swab back or no so for your week or your crumb for bonnie out to Tony, maybe sign not to Tono. And the man crop for big to be Popesania Mania ever. Because I deal with me boom kunta knew the reason why here. A beco biakuma say, a friend saying, wait, a friend saying, what are we? Meter. Okay, what, yeah, water meter. No, here we are saying, me nim the idea. No, be a copia of the Yo. It was bombarding as if you be any hot. Can it what just were book pipe no? Oh, dear, Semini. And all boom metan or ye metanako. On the quiet day. And let me see what be to talk. Hey, what was your boon? Oh, it is showing you. Nensoni Bufas. And what time? Mitano. No, the metanako. Hey. You be coming na ye nya panyin boni bia ototo sai mita no di boy say so kopeti when ade we oba de huma mabo di ade ba chi no na nsuo na nwunu sa na mudi wi asene ko mo wi mita water meter na mo wi electricity one to electric meter say. Oh, no. Mutu electric meter. Say to water meter. To water meter. To count the book of Jeremiah. Chapter 2. Jeremiah 2. Verses number 19. Verse number 19. You talk about the assam. Can you be the I say, my body na mudi no. Wow. Who you become Job chapter 34 verses number 31. Okay. I say, my body na moyo no. I bet you was on. Abraham area meter no what 2 day kono. Well, we meter we be cotton. But I say sa body no. I bet you was on. I bet you was on. E dey woni mu ame ka kire e pa cha obi a wodi tuo di kokrono bo. Obi a wo wi ankrofo gyan no e bet you was on. And na dey obetimi adi. Benyam mfaso. But wo da achi. Ti babo. Oboni bet you was on. Et wa ye bi ayo. Be so twadi amponyo ko so fa ne senka wa koma. Won se kire twiwanim. Won se kire ni betwiwanim. Na hunu no eja wo ja brado ja ko na wo se wa pu nyankopon ti o se ye chebo krampo na ya mo hwade ade ya mo no. Ani ni huhu a unie. Wa huhu a uni ni ya nkofo chewa. O mo chewo se o mo kasa di ufa punishment bi mu a eni wo kwanso o mo di mu fam. Aye huru bi sa ye mpe. Na so no dia ya ka to mo so ni ntinu. Eye case bi a nyankopon abo ato wo se o gbo sa abra no a e do ko sa niam anim. Verse 26. Verse 26 men kan jo se de. Said ye chi owifo a. Said ye chi owifo no a. Na ni wuo no. Na ni wuo ne wo fere no. Sa na wo so ade be wuo. Na ni wuo kan na ba sa wo brim. To be bold necessary. Said ya you know a bopia no be the bow. Oh. Ya say confoni because you ye the cross sa bold. Obi ti agbemu wi adwuma mu sika. Obi ti agbemu wi adwuma mu nyama nketenkete. Enso obeto si a chew si wa wi anta abawa. O ti bo so tro. Omadi enfani senka. Amen. E ti aprante me so jai. Nante munyai. Muntum free wi ni krono bone. Job 34. Job 34 31. Bible nkasa. Was we be ka kire Yakobon say. It obi betnya ka oje ene wo che kronfo. Be o hwe. Ami ya de bi nche wa. Okay. Yakwa bi a ya che no. Ya hangen. Ono si dia nyo. Bon. Omo che no ye. Your man enye a very bad. Yenti ameka sa ne say. Om diri gina konwa so. Ai. Eno mu omo cheche ne nsa bodu ya sa dia.
we me team say ya bona say nuamu eno ejomo gidi akonya so for say very simple ejomo chichi ni sabo dua no wie no mu yi akonya no fini nas ediwe no omo nhye na conform ahye ne nsa ne nsa konfu tie wa konfu we nsamfo sa konfu de o de show kon we nsamfo eno hange wo and what come kai mo de montie bi anu so de no asie awo bia so to ye ma wo benya ne se wo beton ene yantra obejutwa bi yakọ adechi wo ba ne bibia mamu a se ne mo pa fon so nko no wia ene se container wura ana se krachi ya eye mobile phone ne dia no se ene za ene de medo awo ene se wo chi no a o ma ne gira plastic tape so chiche ne nsa ebo animu e cross on second time cross we no yi plastic chain frase so de so okron dia konfo we die eye ensamfo interesting sen na wo sen wa ku sa de bechi wo mo wontin wonkaw na emom no wonsa ebedutu aka soro na odi nipadua akofie onipa kromfo eyobi a obetuma mo wakoma atie sansa niema wa bre enya no ode da krope na diga wo kamu no ye ninsa no dwuma enwuma bi wo ha wo ya enya katuapa na nsa no dwuma we die e die mbro Hey. What's it? Babu nkasa. Me huna mani o. Osubo se wotiam. Me huna mani o. Me nya bio. Wa mu se o ma no asem ni o. Wonye biom. Me nya mu yo bio. Me pacho ya kwa bi okwa wia we ya de niam be so ano. Yiri my own to flash area o. At night and too much. Then kedi okofai. Ke bro ma po no. Se me mpe. Is when you na cylinder. What's the one man Who say? And you know my chaman. Oh, yes, cylinder bium. Me, yes, cylinder bium. Me, ya dibium. Wow, say, yes, no. Wow, but this uncle say, yan chain one. Sarging way over the team, Debbie. But this is your chin and quadia. What's me money? What's the money? We didn't have your Minya Sadia Webium. Send them up on Minya Bium. I got plenty of what person your way. Miss Samuel swam with him and Shaman San Munyai. Oh, what designing him to say cylinder and yet. I have a move. Funny, Mukana. I'm here anymore. Ampa, me won say el kroma bono, o ma design any. Ma design any. You kind of the book of we now quotation me quote here. What's it? Job chapter 34 verse 31. 31. What's it? Me huna money. O chi ne pe.
Yenya muyo biom. Osi onye se muyo we biom. Na dia menye me huni. Na otio. Omo nsem ni yo. Osi dia obro na omo dia bo no. Wona wa kire me. Enne omo mu ne huni se. Se me dia muyo se mo. Dia muyo se mo. Ni biom. Onye sa agi ni biom. Omo kasa se we da wo bra. Yachi wom. But bra ya nchene no. On susu obechai. Dabi. It is anyama we makoye sem am ma boy si bi di mu fa sa kwan so o mu sa mo kan dan so mo ye den mo boa mo kan dan so boa because open Proverbs chapter 35 no Job 35 verse 12 ahoda wo tiam obo se obi wa ye tiri bu no tiam twa kwa bi a che no o de moto mu no ko wiai moto mi kase moto mu a na mi che se mi nyim de ene o mo che no Oma force di moto na soa no. No su moto. Ono de ko. Oma so mo fa ni ko police station na mo oso atwa Krono ahia. Sati bia we mu nyina enye o. We okonya wo tie minya bio no mu di na chi no mo bo. What you tie sa? What's the one out here? What's your one out here? Nanso omwa. Nanso o plus what you so boys nya dan. Omwa. Obe komuni ye, obi ye wi 4 years ago. Last year ago so me sramo. Munyi sa Krono bone ne awi no. Nantie. Mutwum firi wo. Yes. Mutwum firi wo. Krono nya o. No me die chill. Yes. Ye chill kra na system no. Ya brato no. Obi a just what you obi a chill ga. Omo chill we system no. Obi no nya ni je bi wo ho. Dabi. Bisa se die nti. Ana ma omo che kromfo a obi a paso opo kromfo ni. Obi wa we wian be 4 years. 2 years ago. Last year. Kromfo abon form. Obi 6 months. Obi wa sa week na mu. E just obi a victim. Yeah. Oh. E je ban sa no a. Kesa o ye den o nya arewoda. Dabi. Mesramu bebre, mesramu nante. Mesramu eye numi bi eye numi die che eye spirit bi na ewura wo mu a. Me patwa na dwi me kanfo na zrani yaso amezi ama o. Fa yesu so wura na okra jimbo. Twufri ho. Yes. Twufri Krono na nya ye chewa. Enugase ene ma edi achie no osie fatankwase afo achi. Osie aba nyim guase. Ena ababas ni mu sesei. Sese omo chi o makromfo a enya do mbe spare wom. Eti mesam bebre. Emrantere mabawa. Monhwem ye na montwem mfiri ade anya wo dia wo kofa ho. Wo bowro bi dem. Wa yedma ho. Why yet more? What pesicato? Verse 19. Bible says can you say? Verse 29. Verse 29. Was yes atemu. Was yes atemu. I'm a failed for. Any mabo. I'm a kwasiafuachi. Mabo am kwasiafuachi. A very, very dangerous. Young boys, young yes. The book of Proverbs chapter 28 verses number 19. 28 verse 19. Be my one you have you. Was it your dollar assassin? Was it your dollar assassin? No. Now the odia the hunu achino. Oh, here be me no. Here na be den. Here na be me say nipa ko Proverbs 12:3. Proverbs chapter 12. Proverbs 12 say munya shortcut no ewura nkofo banks ni ko wiewia nkofo sika. Adio say na betima mu abra batim. Listen to the Bible. Proverbs chapter 12 verse 3. Verse number 3. Bible nkasa. Onipa mfa abonefo semu nyaden. Entim. Nipa mfa abonefo semu sintim da. Na atrenefo de. Omhi impusu da. Nyankopon say obi obo braba kronkron no. Nya de ni hiri bepusu. Yes. But into the book of Jeremiah chapter 2 verses number 19 ma warning. Jeremiah 2:19. Jeremiah 2:26 Bible nkasa. What's the opone betwa so? Bible say nka nche wo. Se wo so bekwaso ayade a. Be. Bekwaso ayade a. O se obone ne be dey. Betwa so. Me patcho girama me. O se betwa so. Ke system obi na mu. Ya chi obi.
Kedi ayen. Your sumoto yi. Ke yachi obi yachi your man wa. Aso born in the batch one so. I didn't know my own. Neya. Seriously. Jamoni mu de wonim do my own. The handcuff. Yeah. Atu omunsa. I know the tie. Emu odu. No me de awura omunhye omo. Na abeda omunsa na omunsa no ma hang ni say so. En ewe wom. Wo boni betwe woso. Wo boni ne we ade omko wie enye dade san yo. Ene we alomi yazo yo. Alomi yazo yo. Omko wie friend say dade san. Silver we. One of time we cry the body. E dey na abai. Obi akwa na eja so. Akwa Jesu no makwa wie no. Eti omo dey dade san anything. Zero. That is it. And I wouldn't get baby when you had your way. Restaurant to Mukoria and it's name on the way. Uncle Giano. Yeah. Put you more, just say. That is same, just say. This amount of fraud. I charge 2 weeks of Babefa. It was Sabi, we obi, Jesu obedi and quine. Ya for your man. What better on your friend with him? Some cray, nobody who mamma bonnet was also born in the bed. About you was your non costing a way. What goes up for your bidier? I can't Krono Crana be ya. Video. Bidier. Anna, and yes, I should get como bono. Oh, about you, mamma. I mean, oh, where's now, Sandra, another one. Sandra, another one. Just say I tie. Baby, you do Miss Ramu. I'm not here, Miss Ramu. Also call you a pumping machine. A dear some cray. Pumping machine. And on no galam self was no. On no tear to someone. Oh, on no one proper pumping machine. And on no top of rubber, Obegoria, or two for Obegoria. You want to see site, you more diano. And yes, some cranny. Eh? And I will so do a Korea man canini or dear. On the podium, come on, consider me, I'm not a bumpy. Eh? Yo, my Korea man canny. Korea man canny, anybody. Okay, the book, yes, First Thessalonians chapter 4. Okay. Verse 11. 4. I we are Second Thessalonians chapter 3:11. First Thessalonians 4:11. I Mama modin yakom. Yeah, we are planted with you now. But modi yakom. Na munyo mora modi. Yeah, Miss Ankasa, but for boy mami. Fan mami. Se kaye na ka boy abrantie. Fan mam. Body rano. Ke tie quotation, what's it? Mama modin yakom. Anka abrantie ka bo modin. Na munyo mora modi. Ena ka wa menkeni afi wa anka so afuom. Na mun fa mora mun sanya djuma. Ena wa na wo do body fuo nu a anka obi chew. Dabi. Ko bi chew. Dabi. Kedi wa o maye yo tire ho. Obadi hu Ghana mrante mo. Amen. Ose bomodi na fa wonsa ye kompa djuma bi na. Sabi ya shamu no. Menkeni unim uti se unya menkeni ya obewia. Kodwe. Wesi bi nuomo do. Obadi hu mamabo. Amen. Ose fa wonsa kwa ye djuma. The book of Second Thessalonians chapter 3:11. Chapter 3. Verse 11. We are not going to 7:9. Okay. Bible nengasa. Ya tese ebinim wo ha. And ye mi wonu Ghana kase pa ne say. Man wonu matese emrantere bi ne nam. One number basa. Nam basa. Wonye djuma. Besramo amayofo. Ya to abadi amamu. Mum pedjuma ma brante ne nye. Yes. The boy was in them prasam. Yate se bi mo ha. One number basa. Omo nam basa. Wonye djuma. Omo nya djuma ojira o. Na mo tre. E ba bisa na nkwala ye tre. Ubeka sa papa ni odi besi amanyofo so. Dabi. 14 be free mo. 43 be free mo. Be free mo.
because our boys were munano say do bribe back to our election where vote from China. Yes, Mumpeduma. Ya when you man kitikiti be one more. Onya krana yes ye beard me bia webia obia mewuremu a obia wona enyo musu ne krono bon na mom nkrofo bi na apia wawuremu no omu nyina be dwane abehye adwuma nu e be ma krono sam ne so ate yes mutie bi ye wa enya adwuma bia na be bia so obi mesin ko school enemo pamum ye ntra na ka municipal bia wo Ghana ye momodin say ye prapra krom na kakra bia de be ma omu ye form no mu say o wadwuma we mu na omu no prapra krom omu na siesie krom enu kra ye we job yes e adwuma kase ba ba sa boys we mu no bi no a obi won mu a de obedie ni nti oh no mu fo mu nwura adwuma ni bim ya tese bi mo ya tese boys ni bi wo ha won number basa omu number basa wanya adwuma omu nya adwuma bi ka ho na mu mo territory the Palestine no na so tie aye honestly wa be di akire e te nye bibia ni be ka see factory SNC factory ye dwumani o ya wonyema bi wonum a obi wonum a sabi onya bi di ne wura mu a onkobo Krono menkani aboy we kofa ye nyansa bia ne menkani we wonya adwuma bi menkani o amanyo fo mo twa bibi yo be enye company nko na be bie no dabi ne mo me enye bi wonum a obetimi dey create job yes it be create employment among for you municipal na ya bie ye ni ya ye momode na ye mantam ni bi boys wa ye bie we ama wo de papa munya ne first job for the we party boys e be ma swat menkani aboy ko fa yi nyansa bie ni mo na dwom ata menkani ko nanso ye kase bie dododo ena wo ba ye maki we dey say ye maki ye prapalo nyina so krabi ma krom so aye neat ye siesie krom a ombetimi do mo akogro akọ register do mo akọhyem anya sabi producer ni nyina se ye betwa se bie factory ansa was sabi producer ye praye ye de pra ya pe we balo bi dia ma won asiesie krom obade hu ye mobo wona wote sa no yes so to enna me hyem so boys no so e wa awurade yes Kristo me hyem awurade yes Kristo di no say munya duma ko so mo am fight mo fam pama no aduane na mo so mo padwuma bi fam pama no aduane tenya de yenye bi free amanyofo no nchen a mo ankasa Krono no yenye munyai Krono yenye dabi ya anu aba amanyofo na nkasa no kra so bi akromfo ni bi akromfo ebi akromfo okay ebi akromfo amanyofo na nkasa kra no yo mu wiaye no yo mu yo man no yango pot so hwe mu nyina one by one jese nkwala wia panyifo wia ya ye wia tu wia to man ma ye sofo su wia to man ma ye onu ni so iri power bianim eso oto de wia wo ai onu ni se power biani o yi nim o de yesu ni atoso eso gro o de o yi ni be wia wo o kesa wo I say o num na so ho to wa o di adanse o si okay ishanko ti for you me bi yesu ansi so te to de bia no ho kire wo sa na mo so no mo ankasa keka omo amanu nsem omo ato de bia omo kasa no mo kasa di president ma no omo aye no ife to de bi na eya pejape no man kasa about ade we no me nkan kire o se say now to ye den ina ye Krono obari ya wemfa sanka omi adwini mu woni se nkuto power bi animu a entom obi so onfa nko sanetwo so woni se nsatwo a ha obi man ni se bi mpaduasa enkoyere two nkuto satwo e polish two obari ya wemfa sanka omi adwini mu amen nene wadomre ne no kwaje amen me si chokungu se me si o si Gyae Awi ne Krono boni Wanko Nsohwe yes this is the topic na Krono boni hwehwe we Krono bi awako
ye obi a tibia wo name ya Krono ya Krono obi akobo dross madros edi e kwara madros no akọ wiawia ti awura wo hwe sabe wo dross ayira e wo boy we nche e bia hwe me fi dross fi a wo load hwe dross bia wo dey bra Facebook be dross fi a wo load awo koton ni fo so anase on koton we ye no we omodi we na me ka so obi ti ba bi ototo we bi na asuma no one say just say dross scraps oh ye dross hey ye dross okay we so that ye kan ye madros o madros oba de huma mobo amen huma mobo we ye Krono fi Krono fi papa Krono fi Krono tantan the book of Jeremiah 7:9 verse 9 was umebo Krono ediawu o si ti mo bebo Krono ediawu ase awade akikantam hu akohye duhwam baba akohye duhwam obi wo ma Krono fufuro akodi nyam fufuro achi ene bi wie ti bi ko wie abosom so gold asema ba abegina mani no asabe Nyankopɔn anim asofo a no mo wie abosom so gold ai Eyo ko breki chesi wobra wo read the book of Deuteronomy 7 verse 25 when nyamia honi no osi nyamia honi no momfa o janse osi mayemfa ejanya den enhye enne so fo beka che so wo kwahye no oboa tie babo mo woni me no dite wo dite na wo mu no enti no ne o ko bubu so na mo woni me no sika afo chesi Bible say wo chesi bosum na kofa gold wo bosum no so emfabi asi emfabi na enso wo fidie se besum afidie emfisa Nyankopɔn achiwade no emfa achiwade kofie achiwade we nkofie wo anya busudie sa no bebre abe yie wo sa bosum so gold no hey so for we abusum gold obade emfa ne senkan amen omi adwiri hebu anum tv no try for remote no to wo Krono etan obi tif compound house ye bio wiade o ye bio wiade nkofon kwan nyina wo hwie nkofon kwan wo fie nyina wo hwie Krono tanta be no Krono fi be no by what fie timi wia nyonko bodies wia brazia kilo day wia brazia nyonko brazia no wia utimi wia na well onya papa obade emfa ne senka bibi nya jechew yes Gyae Awi ne Krono bone ne Wanko Nsohwe Gyae Awi ne Krono bone obi so tie adwumam ene ono bomode na oyifreti obomode a ono ade ne ade bi adwuma mu tobia no of the bi ye den eka ho ai bubuka obade emfa ne senka wo mi adwi no eti saa awi no onimu saa no abaye kronfo bone to on fa to kwa Krono bonti no ona dwe ye say ono ye free hwe wona de to kwa Krono bon wona ye ye wi nketenketen mo te du bebre na fewe ma na say obomode no ko trek no twa wo fie no ba ode impata pa ye dai ebeje impata na fe na spirit ni wa ye den na fe this fe ode aduro odi nro no the media face age woni am to can the book of Luke chapter 10 verse 30 no but Jesus can wasem Luke 10 akwa bi koto obi verse 30 do what yes profo kwa into about yes Job chapter 24 verse number 10 Jesus tua na no say Jesus bia na no ka say fi Jerusalem sani ko yedan sani ko Yeriko ese be si ko Yeriko no koto akomkafom me pa twa so koto yifom akomkafom na je se nkrofo a omo ye am robbers wapa ne hontuma mo bɔ ne yire ho nyema nyina akɔ ne ho akɔ bo bɔ ne yire ho nyema nyina bi mu dwuma mu di no twetwe so wo wi amiasa prame twetwe so oh no to count the book of Job na Job 24 verse number 13 Bible nkasa was a binom ya kind the book of Amos chapter 5 verse 12 the Bible was a binom a hanim atuatefo it is anko ye han mu de atuatefo won twena kwan ono tie won tana tempom verse 14 Bible nkasa was a human within his and I don't know within no sorry wa bokona da ni within okokuma man humfo no hiani tibi twitwo wo nipa bi so anato wa yeso wifo papa why yes ade we bia mesew pasa guti why ye bia eye
umfa wuni o ene wo ya men wo no me ne be kan waka wo ma Oh yes. no me ne be kan waka wo ma me so body so hu mobo on fa ne sekwa ye bi eye yes abrante ti babo wo say anadwo ye so yifo anadwo no adani den oyifo esumu no hwehwe dan mu no obi ti bi bobu no bi dem oto ho pon awia iti daytime no wada wago so akọ na wonim han ona awia wo mpie wonyina esum ka bi ayo sa no pa bi mu na omo bra sa no pa efise dia ya woni esum ka bi awuye ayenamfo omo ne esum na wo yonko no hoye hare no mo we are very very smart na so ya dominate na for sasi so domo chefa wasasi so Hey. say what domo chefa wo ye bi ayo wo ye bi aye mesi wo ye bi aye woni mra ho so yes you be tiri wie tiri ko wie fun nyina pasie ye ko wie funu ebi aye kese ebi di patapa no abante adu ne wadi o bata wie ye ni asem ene obadi nyankopon na mesu tufu wo ye bi aye Yes. jai na no me jai na nso we di akire jai eno be fa nwadi pat daache no enwie yie jai the book of Amos 5 Amos 5:12. verse 12 What's the meaning say? they dey Omra mean to say doso. mrato na madi obi a mrato wadi nipa wa kuom nipa wadi on awuo krofo yire ma wafa wom true konubo no mu no Omo doso. nipa wa yema yo mbone doso Na mo bone mo ye dru. na mbone na mu oduo nti anadwo yi ni tufo awie mi tufo anwum na mi tufo Yes. Mo ye yo tiri ho. omode na sire so obo ade me sraw Jimmy Free asem Yes. Jimmy Free sa o ye nei mu manyagopo hu sa babia wa ye do wo mpe mani wunu Mo ye yo tiri ho. ebisa wo nyagopo so ate so hu se wo twituo ko bi nchan no ye otini ni wa bone Na mo branya jiji ndi mpata. no wa jiji sika Na mo chie yafo asem kropum. obi won ma ye ye ni kakra wa pagu ono akofa Santi obanim di fo mu yana no. obesa wo twituo obi so uti so banyansa fo so no be struggle ni so bebo ntuo Mu yana no. omiana no na de wonu hu biara no na waje Ebi say. ebise dia E ya bre boni ma no. ya preboni de manu ti sabe no oni untimi twu bedu kwame kuma saka wo bedu kaje tapontre so e bodom bia ye ntwam ho Debi. utwam 9 o'clock obi betwe se ka wo se sia Oh yes. was sabe ne preboni oni so no struggle on this kind of one ako pasa bonni so se da wo temi ni emprimu akoma nenu wadom na nenu nkwaje da woni mra ho na nom ye die chire no ana mi de misu bebre na minka so wu afa me ko papa so pa ma so nye se Enya no de. ano de ne mu eni yie mu akore wo se kontonkro bi oda mansa ko mu wo sire be yawo wo sire wan sire be yawo da wo na paka be su fie no fie ja bedum misu be no wo be no nenu wadom de nenu nkwaje da twu free sa niema no twu free the book of Jeremiah chapter 7 verse 9 no Bible Jeremiah 7 no. 7:9 Bible ngasa 7:9 no. 7:9 What's it? Ubebo Krono. Edieu. Ase awade akika ntem hunu. Oso ubebo Krono esa edieu. Obu akrono no waje sika no. Obu otimi se dituo no sekum nipa. Obu oso se timi fa obi yire, otimi fa obi ba. Hey, True Krono bonu mo. To so ubebo Krono. edieu. Ase kum nipa. Ase awade. Uya asa awade ni obi asa ni yira asa da. Uwi akika ntem hunu akohye du nyama baba. Se utumi edi wachire. Yakobo se minka se mi chirawo. Akodi nyame foforo. Akodi nyame foforo. Akodi omachi. Edro bia wadie. Ansana ma baba china mani wo afie. We nyefo. We nyefo the book of Jeremiah chapter 2 verses 26. Jeremiah 2 verse 26. Sadi e chiro wifo. Sadi ye che kromfo no a. Na nani wuo no. Sadi e fie no so be wuo. Sadi ni wo be ka o kwan be so kwa. Wo se sadi e fie so ani be wuo. Kwan be so kwa. O ma hemfo so kwa. Na waka kire dua se fe be wie che wo kwaka kire dua no tomi na ode ma wo na. Meja ne na de be bansre ne titi a chew. Waka kire bo so se na wia bo no ma utumi a wodi gi nro na wodi wo na wo me wodi wo no ama utumi a wodi bokro no wo na wo me wo na wo kwaka tie kwa efrise dia ya wadane won ho wadane wo afiri Nyankopɔn kebabunum was wadane wo ho na wadane wo achi akyera me wo achi akyera Nyankopɔn na mo enye manim enye Nyankopɔn asafurade no ase Nyankopɔn na kasa kyera wo babia wo nam no wadwe ye so wo tumi ama
2 minutes kura wona betro. Yes. Job chapter 20. Job 27 kan verse number 12. Tie Bible. Said the adeboni. Aye woni mu frem. Aye woni mu frem na wudi ye no. Na wudi sia wo tachira mase. Na watini abọ Krono atini adibi enya Krono mu mfaso. Odi adona na unya mu wom. Mfaso wonya ka wati fie. Wo ma ne ka wododom. Si aka wododom ti ye ka se Gyae Awi timi nyai. Na so afa de. Na so nyako pass men kan. Aduane be sachira awo nsuro mu. Bi no how bi e be ba wo so no. Aduane be sachira wo nsuro de wodi ye nyina. Na ehuru ti abro awo yam. How ni musu ebedi wachi no efe sa ni nyina be start e be hwerew how ba ko abekom wa mu na de dodo wo tiri crash wo so ade wadie no wo ba fidiam wasa ade yade abọ wonya ko be puni nyina fi yam wo so be puni nyina fi yam wo ba fi o hreti abro no ja wadwa wo se how ni musu edi wachi so ewura brante Gyae yes Gyae wa ye bia ye wa ye bia ye Who nam we testimony kase yes active to be about na be dia dance say tibia we bi na awom but no afa Yesu yasho mezi asa wura na okra genkwa awura abrante my one na mudi member bi chi a mudi bi do mbokro no ai odi akire ono ye spy sheda tam nyama soa kiri mantam sadia nyina onam krofo vie no obo spy Oba di amfani sanka. Wo mi adwi no. Ti se ne wotia mi na anadwi ya. Topic ni se Gyae Awi ne Krono bone no Wanko Nsohwe. Me ko commercial break aba. Ekwa. Mama mundasa, ya mama mundasa na babu mwasepe. Ayemi basemo, ya mama mundasa, ya mama mundasa na babu mwasepe. Ayemi basemo, babu mundasa. Aposu okwetime, obamu nyame asem. Ni awunti asem obamu ati asie obechechi mama we hunu kreno babu kasa obi anya sutie ya babu kasa na babu masepe ayena pasemo ya babu kasa na babu masepe ayena pasemo babu kasa Esani muso
one in that swap. It is Jaisu, I'm a new switch of war. I can't miss me, friend. Why never people men so yama miss you, nada ni serious. I can't miss me, friend. Why can't never people men so yama miss you, nada ni serious. And so, Opambo for Yamia, only me gonna cananwa, on one hour shall be said. Inamusumwa, only me and nam, Inamariamwa, only me and nam, Timmy, Kidia, Icomizaya, Paipo, Icama intersam Chenwa, Eraya, Saying Namami, Obaya Usujamahu. If an enterprise was so kind, but a friend, say ready, if there were share Nippon Tiasas way, Upon was what on me, when Nippon in Namamiami, Upon was what dreaming one, who be anyone what dreaming was a way, Gyae Awi. If we say, make you free money, me feedback, I'm Gokophobia. Like you must have me name, Mango do see ya. Mango some me dagi, Mango to Bosubia. Ikame in the same chirewa. You are waiting me by, but where you near free mamma in them. A jammer cosmo Jinda. I didn't let you for your way. Baba, dear for you are. Obama could do any man that suit you. Meaning the waiting I am. Ready, many down so many down so somewhere ready. You are mini obia, make a phone. Switch the phone, you were ready. I want to tinamiti, Sonia. I it's a bravo, Jesus, and many down so. Coca Center is the coffee usu. Director, assembly yet, Yawa, many dauso, Mira, many dauso, Mira, many obia, make a telephone, catch your phone, you were ready. I want to tinamiti, I DNA, it's a bravo, Jesus, and Yawa, many dauso. Say my baby gets you friend with Gabia, yes, way. Jimmy, many in your camera from me, so move from my miss. I was a movie. When I was on camera for what camera for you were again. Sounds a one of every year, give me soon come up for. Me by my phone and not the brass, says a come for a chicky for a duck of flower, give me so. I was a bit of when you were ready, Jimmy. So, I was when you could go many doubts, many doubts. Shalom, shalom. Yahweh, shalom. Apostle Kwaji, Obamu Nyamiasem, Niawuntiasem, Obamuatiasia, Obechechi Mama Wehu Krono, Babu Kasa, Obianya Suti, Yama Babu Kasa. Hallelujah. Amen. Yet over the hours you are there or the Adumi, Adophonum topic no. See Gyae Awi ne Krono Bonnie no Wanko Nsohwe. Have been in them Fibim? Have been in them Jumabim? And the police need to cry at the Krono. Was it? I don't know about any power, over any Krono. You are very Krono. Be a Krono. I'll be a Krono.
Any and I said, yes, Sankasa no can the book of ya, Maminka say Mitchell. I may be a munu. I may be a munu. You bonish show. Young called the book of a friends Mika. Mika chapter 7. Verse number 2. Put it Bible. In the papa, I refer to say you yes, Sankasa, on the papas, I refer to Telephone in the pem. Abba. When you not tell me so one, not for no fidie. Massa. One second one so. And Obama your form. Ono abehye ni party ni mu no so ono obedi bone ahye party no wabehye party ni okwan ndisi mu benya kromfo wo okay okwan MPP mu benya kromfo wo okay obe good party nani mu ase one second bone so then say good bone so say enye yi opeso ogwo mampanye ni what's up for you bu say biribi wo ogwo mampanye ni mu ase keke what time for the packet ya kati aduma ni mu bokro no tantan wo ni packet ye kana bone pe ho packet ya bawo ni packet ya ba wo mu ni papa no na yeso e papa no o te sapre mo wo tanhire mo ogru wafun se cho wo mo tin fo no yeso e papa no o te se kasa ban asa nanso arenfo dem no da nyanko positive ayi oba twoma so oba twoma so atamu onu ni ma me ka kire siesi o man yi asenka for 3 si o man yi ye de be show man nani mo nyam ye de be guo man nani mu ase nwo be na nani abre no opposition na o ke kansem bia so kansem pa bia ye very careful no very careful no to de bia otin sem bia otimi say anwo ya otimi say krono a wo pabo bia wanya montini wo kese o ke kansem wa masabi je be ye na party bi wo be ye hima ye be kono ye mi akwana ba ya ba no abebo krono to hua de pa o twedi ampo Nyankopon hu ye mobo amen krono ye tan dodo aye hu tan eno ko bango bi be wiawo jiji wo bi be wiawo shop be wiawo driver nya wo fa wo nchawo ya kwa bi due bi ahwa bi akwa bi akwa wia eyo ade o wia me dinu amenti ase ko wia ntabo ko wia ntabo carpentry shop ni egu ono eno no o kolodu be gu ono a no no akoko ko wia wie nua o wie nua ani so mo di ntabo bra mo so mo ntobo na de tese sika ai tan na no mo de hye wa kedo mo de bo no ko wia ntabo de aye dan ehin na wo de ko ato de bia me ade bi wa me kira sim bu nkonta me ntia so se eye ko be na ewura mu ade we ko wie yi wo se ade agogodro pa ko sa so bi be wo se ya wo dia ko so na ma wa unya carpenter Kade we hwe emudro nye yizo pimpao oba de hu ni mamobo amen wo de ba me kase mi ye se bi se wiase ye hu okro no bom a se wiase nye hu wa wi mu a se wiase nye hu okro no tantan mu a wo de we tipatro aye adwuma na kawona ana hada ne kawona mate e decide na mo tribo on de kono ono te site ketipa no on se no mai tipa no munje anu so tipa no omo de padlock ato bia obebie na ntinu wo kolo du bo na ba no onim se wo driver no betimi akohwie agu ba bi fast no asa akoye akoye another load aba ntinu wa lock the key ne te site wo twen wo ba na we bia ma no wa ati yo jena se no tu ba no wa bie na se na wa de watepo ubekom no na de driver ne de aye no eni wa otimi load no te wo twen no awo mi ye load mi bo wan akom yenu ansa no de ba ko na ba ba bia mo de konti se no kini kura no odi when bia won tipo ese when bia won tipo ya ya wo ya dia somebody when bia ultimate tipo da
They say we are saying we are saying we are saying. What's about 316? The Bible says, "Minkasa." What's the idea? Me who be o we are saying. Idea me who we can na memua. Any atemubia. Any atemubia. Abone for some more. Abone for some more. Any clean bia. Any clean bia. Yo. Timi kan makuma say. Obekọ police mpa na obi ti police no obokro no. Obekọ soja mpa na obi ye soja no ye krofo. Hey, very dangerous. Obeba so fukuom. Na so fukuom no obi ye krofo so fukuom. Ah, so ma bi aya krofo. Uhu papa. Na be dey tufo. Say na mekwed wase no. Asenda. Oba dey fani sen kan. Tie Bible. What's it? Etimi kan makuma say. Ti so so kan makuma say. Atri ni. Anybody for nyina. Anybody for nyina. Wonya be bu nyina. Onye so be bu obi atan. Eso obiara juma, obiara yo no. Ani ade bi oye no. Obeka obebu na ten. Obegira so abu atan. Eti ade na wo ye ni bi sa question. And okay the book of Psalms now. You go Psalm 62. Okay. Verse 10. Psalm 62. Verse 10. Verse number 10. What's it? Mon fa mon to emi de so. Eti wo ya brantin wo tie mi ho a. Enya connection bia na wo ye. Debi. Emfa wo nto ade bia de mi mu ba. Mon nya dwotwa ho ahokire. Ka dwotwa ho ahokire a. Se obi ayi ga wo se onani abrik te this ade we de do ni kwam bia so. Oh, because ade bia nya ne di ade bia se oni on do bia on no ye bo so twa ho. O twa ho ya. Baby oni aduaba no. Opese o tu ho ba nche. Yes. Baby oni o bro no opese o bu ho bro. Sa hunya de doria. Sa hunya de runya na doria. He mon fa makuma nto so. Makuma nto so. Ebe je wonsam. Oyene edi akire etibe saw. Gyae Awi ne Gyae Krono pantan no. Atan too much. Wo de hwa abanti odoko wie me sire na okɔ wie yi. Menti ase se okowia no de anu wa chew so okowia no de anu de sa de ya wo ye omobu omo atini abu atini design wani sese na no wo de wa we yo sija for Aye mo yade bi wa adofo amohwe ni mo amutie mi sire na ketewa we na akɔwie o ye bo ma bu adiza we ni sire na ne pepepe na de we o se uwia sire na we no mutire bu sa aburo ya am sire na kase am sire na kase eno uwia we dia minim de o meyew yise moa uwia we dia minim de o meyew o de asamo arefo amohwe me se o de sire na akɔwia ni de wo ma bu na design ni sire na na no. Now we're sitting away. Who there is? Family call back. Family call back. Yanko, me we are sitting there. We will get it. We will get it. We are sitting there. Sitting away, I'll go fire you. That's the woman here. The woman. Who come one? And not what you tell away. If you won't, where get your way? Can you only ayo? What's the cylinder? Oh, na when for your dom ayo. Na ko fasa sakraka we yes e dia minim dom ba yo. Minim dom na yo. Say go say Krono no omabo no. Omabo Krono na du bebenso bi a ase. Say ayetan. Yeah. Ayetan. Da bi wa yo wi moto yi. Ne dia eni dia awrewo ma no say. Moto. Uswa. Fan mami. Then you yo. Any competition. Any competition. Any competition. I'm going to moto ye the motor swano. Ya boke shedia. Eduma na mdia makwani nyo. Enu mudi na chi we moto. We moto chese. Edi sem kure ukofa ye den. Is it one moto? And I'm not from the moto so. No. Oba de hu mama bom na ntie mesre oba de fansa koma komo na hu me di won achie no oba de sane on fitumi apam biere mu ai odin quick money quick money Bebre oba de fansa ka wo ma amen ne sane o mafitumi apam biere mu
airtime create too much. Okay, the book of Job chapter 34 verse 19. Okay. Job 34. The part of verse 19. Baba ngasa. O se de onhwe otitire ni mu. De onhwe otitire ni. Omu ode hye ensi mobroni. Otwedi ampo Nyankopon ya we no. Wo bobi ni so ye nche wo a. Se me nkan kire. Nyankopon no hwe ditire ni no te so hwe wo. Nsa na adwuma no nyina. Sana adwuma ni ye wo wiase nyina. Impofri mu na wowuo. Wa nhwe ni ye na da wo te taw na bɔ Krono yi a obi wa misi obi wa ye chewo. Ono wa crash wo prekopo. Ofrim kokum. Pofri mu na wowuo. You were through one time. Or the sum no him. One my one day, but no popo or the damn no popo. No one's in a court. Yan chin, oh, and one way generally straight to a samando. What the me? A problem ponko. Or pra abrimpono or promo. Nancy and num only pansas and no our bride. The way Billy and Chewa, who for to Amidiboni, or so one what you say we are smart, on your smart, or so one a better yancho. Yancho doesn't just wear smart. Also one on one back crash. Ono be crash and why kakra ye why kakra ye and am hwe die bi mu so yo omo so yo mo ye ni obi wa ne de o ye ne se o wie nipa na oto nipa hey Best Ghana say mum ye it say no kamia yes o kan the book of Matthew 23 verse number 24 but we mo no obi abokro no bi that's a Krono no. And ye dinner some 10 I'm an jail. Oh, Adenya, some yes, it's any pacono, Okobia brew. You know, some 10 man. Oh, but yes, will be a po, your mobile phone. You know, some 10 Monco. Oh, but yes, it will be a real bicycle. Not only the old court or the Aconia Bacoba. Hey. Dear Niakosi. I said no more Mutakase. Okay, no, to boom. If you say, Timem Fuano, a job for Quamboniso. To come to 2024. 23. Dear Niakosi, verse 24. That was me saying, I control Francois. Yeah, quantum when you Francois. Mosoni in once na etching. Ye once na. On the Yinama, yet Nico jail. No money yoma. I'm a Jayoma. Ponko. Any once near dear good. A friend says, so him. Who said no one Sunday pushing no car? Now you're man in Namo. The way we are Kakano. Namo. To shed us a coba. To shed us a quantum for the flat. Yeah, yes, I can't check for no. We are in the front for. As Sonny, once not training. No mummy yoma. But yes, will be a kuminipa. Bissing the dear Wunipa Kokuno. He just some the yet the gun, yes, you will be to trade the partnership free him. Never one has some chatting. This is no number boy see. And this side na show yes, because this is a Krono be on chenwa. You be na kikiki no ade onipa ne nam town. And no number say you know west nature Krono no man kasa dem na ye dey asho mo nsa nyesi ye bo ma baso. Debi. Dem bisa kwa say yesiri na akoya kofa. Iti kokofa kakrake yankomo me ending. Obadi hu ye mobo. Amen. No mantias ye mrani ye moye bra sadie bo Nyankopon te so no hwe yi obebu sampa. Ye bo ye bra sadie o yitwa jampo Nyankopon ya we ope. Adi Krono tantan ne akono a as ye soni hwehwani mu ya ba mu yi. Ye. Obadi ye hu ye mobo. Amen. Uti ketutu di ankrofo wi wa ba mu a. Tano de boy say nchimu o. Timpanyfo na chi omo ho. Na say sika ya mu yi. Boy see this so mu sa. Say ke adi. We design money mu. Yesiri na kra. Ye desiri na omo de aye no. Na ke beti say. Oh.
Where will your mind know? Where will your mind know? Where will your mind know? Now I just sitting away with your mind. What is an interesting in the pepe? So penny. Almost a penny be more than which I know. What's this? What are motor ya? Where's the real home? Where's the motor ya swap way or did you queen? Who was almost a penny? Be say ya. My locks at one, I'm a chemo. My lucky papa, some one, I'm a chemo. I said, where's the chimwa? Swaka. My lucky, they were best not word now. How much your mom who I read over your mom? Where's Miss Much Mamma Yamos out? Then pay for your mother, your mom, person almost so. It was so much more when you want to service some. Motam ya swap way, dear. Oh, one bay. One bay. Nasa shape another one. Mamma, another one. I'm another one. Who they motor if you are mammy for frocra? Who you are called the book of excellence, yeah? Honestly, the empire, but you know my sound in Nanamunti. And so, fool, dear. Yes, very a promo. So am I your former never careful that dear boy about system is saying almost a so movie more. I always see the idea time, yeah. Okoria Kemu. Okoria mobile phone, okay. We are mobile phone, okay. No, Aquaba could teach you hanging. The car no so down soon on so coast speed. Got the neck like that. It's why I made the copet. We did not receive Nancy from one at it. And no man so born or can. You're wasting anything I say. Oh, Krono tan, the boys by seeing them about the woman. I mean, Ujamoso, you may be your dingo question. You may be your dingo question. Uber Comuna, my friend say, Uber Comuna, away, His Excellency Mahama, as you are going to get a background or cassette and go get it. But if you're going in your Korea. Boko wakaze tiam kwa kete. Boko so nyini ha ko grebe bi odin ko kwa hye. Kwaji bi be ye no wote wona wo de obi nya na de wia. No de ahye ne dross mo nkokọ hye wa ya ase. Ko hye wa ya ase. Esa Krono tan yo. Debbie. Krono time, okay, the book of Hosea, chapter 4, verse 2. Who you are not called the book of Exodus, chapter 21, verse 16. Hosea chapter 4. The part of verse number 2. What's intention in contempo? And the Krono, I don't think Krono tankan in contempo. Would you Krono? Would you Krono about to say yo? I want to say now. Would you cabin some? Mother Fiego to Mother Fiego. Or Jeff will send China when Famano no say. Or Jeff will China when Famano say. Now Krono, yeah, who can share pan somewhere and money be yebi. Videos be show I have a procurement. But you'll be there will be back Colombians, but you will not shabag. No, the Africa. That you gum colanos. The idea from former mano. The book of Exodus. Exodus 21, verse 16. We are called 24, verse 7. Was it your only patron? Men of your Babylon. Debbie, you're pretty impressed. Debbie, was it your head? Your only patron. We are only missing me in Mania block me because we are among young Kola. Near the idea to tell man. So they take I from woman or show him no munti. Nia woman yo. Where you really patron. You really patron. You really patron. In some Nancy, who will be away we are a collabi or in some Kuna won't Kuna when you person catch you on case you. Was a colana in the con, oh, cotton is young kun.
Tie Bible. Deuteronomy. Deuteronomy chapter 24. Verse number 7. So who be? No, we said who say obi wogana memu no wie nipa. No, didn't ya? Na odin obi wa nipa no kwa children such children. No, tona. Children such children nine dia bonano. Kese utimi say ti bia no nipa no kwa fam. Odin ya? Wadi nipa ni nya. No, tona. Na wo kotona. Eno owifo ni ngu. O say owifo ko no wie nipa no. Nyankopɔ se wo. Na ye boni ni firi mu. E ba ne sa boni ni betena o manim. Ati oni betro menu na mani bi wie nipa mema wie nipa body a wemfa ne senka wo mi adwinu nipa cho Gyae Awi ne Krono boni no Wanko Nsohwe so hwe die kire no mi die kire body emfa ne senka wo mi adwinu eti Nyankopɔ se mi ntufu ne se twon enem pa bo bi pa hye life obi pa bokekenti ne okoton nipa o the book of Amos 2:6 Amos chapter 2 verse 6. Sembra this year so Onyankopɔ ya we say mu yeri mi 90 wo se boni ba ko mienu miensa na ne aso twen no o se aso twen tiri ne jejuta si ye ton nipa desene di aye den jete e di akɔgye jete na empabo nti na empabo nipa desene woton hieni empabo nipa pa hyenti woton hieni empabo nipa pa hyenti woton hieni koton obi keke kofo obi ma obi bawa ko hieni wa bi bawa krase se wo koton o the book kan Bible no na me wra ho o kan the book of Psalm 94 verses number 12 Bible no nkasa ne okay Psalm 94 verse 21 verse number 21 verse 21 yam was wo botrin ni kraso chemku Onyankopɔ se ne yetini botrin ni so kraso chemku no bo ja edibim for kidnap nipa na gina ni ye bonu so chemku frɛ sɛ pa cha nipa before ne ba mamo no gisa mu diska we aye den aba hey gisa mu diska we aba kidnap obi ba tie Bible what's it wobo otrin ni kraso chemku na wobu moja a edibim na moja edibim se manya wa wobu ye ba kunu se sia hey amba wa fa bombe bontuo so akunu amba tene ye di wiase ne kono won na boss abra no me na me tumfo no me de akire oba de se me nka nkire so ye bi ye ene no wadom ne no nkwaje da e wotrem akopem da ban wotrem akopem da ban boys montimo na shortcut enkwantia bi ye musio obetimi awe ekom de the book of Ecclesiastes was say ekom de ye mfa yensam mienu nyeda enidi ye kom de wa ye mfa yensam mienu enidi was in chapter 4 verse 6 was in sama hwe wo wa adwuma kakra bia wankasa betimi aye na obetimi mfa so be ye nsama ahomi wo mu no na sa ahomi wo sa nsama we mu kakra eye die no awai ese insami no mama obrane dadini gom wodi unsa be fum left and right no me edi akire ebi na me ka kire no yes eye mpon hi Krono asemi anu ode orofo frapo so sisi anu ni twitwin komo wati 055 955 2686 ani o da we Krono bi obi bo Krono bi obi bo Krono bi obi bo Krono bi obi bo anu ode o da we Krono bi imam wemu we Krono we so we see we dying on complete building na abrantie red dan na waya na wo mu na makoto twini nyina obi tia broche no osu kebi owura yo boys kebi owura eno mo so on check sai of aso eden owura mu eti ye bisa kwese sese enu ayi fa na sese a police for hwe sese why we be wakotwe we friends why sa o ba bi okoton na ebisa kwese say he for na to sa anyam I da see ye best stop say munyai sa de no to mu ye nto a onkotwe because o mu hia kopa debi obi she ye nto a onkotwe eti say ni he for na ma sa anyam we mu no nkrofo awia ayen nkofo bi to sa de we eti we ye de bi efe ni e betra say ye bebu nkonta say e na we o munya yo to de nyai to a we mu o mu nyai da yes yo to no we nyai to a
we mo mu nya twetwe da what tinia wire dan no ma be twini nyina no more pipes o da fiese o ma wire dan na wie na come socket share cow pipes twini nyina frim ko to get the book we Bible some can mu do okay the book of Exodus chapter 22 verses number 1 Exodus 22 verse number 1 into about the awesome was na yenum 22:1 no was na yenum ni atemu sema efa na fa to woni Exodus 22 verse number 1 verse 1 so be ko wie na ntwie yeah o se ko bi ko wie na ntwie a ana odwan ko wie na ntwie na odwan a no kun no tona yin na ntwie ni nwan ni mi bra grofo bi akọ wie na ntwie bi mako wie odwan na ko ton bi na ntwie a on fa na ntwie nu ensi na ntwie bi akona na nye buru asem bia eno ane se sempa ni na ntwie yi obi wie na ntwie mfa ne nko ye mfa ne nko wodi ne kotumai de na ntwie wi a o se wo mo na ntwie no wo ma na ntwie on fa na ntwie nu 5 na ntwie ba ensi na ntwie ba akona na se na ntwie abedwane do ko wi aponchi a wodi mponchi du ene inwan nan enso odwan ba akona na odwan wi odwan ba akwa o replace inwan 4 what's the same na to when you bro bi what's a you free so time hello pacho di maybe I free hello papa shalom Yahweh shalom oh bad you say papa yes let me smart asale because every western of say here sign so tell you it you papa obadi insira onu afutu sema odema mabunu a asiso amen papa say yensia wo pa dia anka yawe mapehi pi beyera because they are me who treating a odema yen a mabunu a yesiso no still now ebimu entie afutu a yempo asabi edi wachi a yetie kakra na yede enam bobela no witimi kwesi a oyonku bi a witimi hu say they are said the kakrati yemu no ye katro mo a je they are all kan impo no wi asia for madwene ama wasem po de omo mfa nya hwe je say ni atweresem ne ka no omo mpese omo betie papa obade nsira o na menim say wi asia yawe anyu ama wi asia ene yesi di asofofo bi mu ati de a ankasa na beba because they say amagunu aba no omo pesika ntem enso omo mpa adwuma na o mpa adwuma sa wode unsa be adwuma o pesika ntem no krono na obebo oho ya we nsira opi se wa kire mayen so ye na mu papa me amete akwamla sare se me nko ampa anka me ni mabusu nyina kwalivin yawe so o kan ho nya ne sa because yawe dia ope no ye den o fele no ti obo ade nse wode na o mountain se na kire nsa na asefo nkaye na omo nya ye den ente wa asem no yawe ntwe omo nyina meka ye ho ni nyina ye nkoto nsole yawe obadi nsira no nsira woni performance and perspective mu nyina yawe nka mo baba ina wasi obadi nsira bebre hello mpacho di maybe agaza free hello apostle rasta 14 kasa ashama kia ashama fo nyina apostle obadi yawe nsira pa apostle Krono simi ya okay in there yamante was any you it was a body pay to ye di mobile money for it do mo to apostle mi me aminima the woman being tenta be boni to ya junction so ya na tam woman the hospital enyo body ya ata roma anka woman ni to ni kaniti mo tam ni sika kanda situation is am pu papa bi ni nemu etu jeni back omo bisa papa na 100 cedis no bag ni and once I can edit papa the man to masi die na aya boy si ya o makoko ria body papa sanka Ghana for be till pa anka state family anka o se boy si o mukum me di Canada anka o se boy si kumpa no mkonko yituma de na ye de ema o man kan san ye de ntumpon na please na yemba e fo mu rezo ko apostle afi mi daddy say dey too any say eye ye camera si e wo kwan anu yi Mr. Wow, Pacho Bisa almost a year Jumana. Because they say, me said until once in the say a chini pan bisa. Okay. Apostle, Tanka in shower, ka ebia.
Kayen so and Kayesi. Abrabon and Kayi be all. Papa didn't sit up. Shalom. Hello, Pacho, maybe I can say free. Penton Kayi Wadama. Line 2. Hello. Somebody come a cat to what that. Say, you sick of mine. Where's Bessie to say, bro, body, bunch, and only now, young state farm, young farm call. Oh, yeah, we had no Quanyani, young Vonia, bro, and Yaba, who could young cat over Don Catty. Nakwebi Yomoyano, Oko Yamuko, Moko no Koyayu, Moko no Koyayu, Yomoyano, Moko. And you want to when you pass your parishes are. Cantempanana, or you Mokuna. The Mokona house on me. Anyway, where you are Moko, which are you Moko, when yes, where you are Moko, where you are Moko, Moko. Punishment is everybody. The boy should go. Yabi, but someone you know, Mum family in Shamunsa. Mum family in Shamunsa sana. Ipate Mumponiu. Hello, Pacho, baby, I got free. Hello. But my friend will Kasafi Techman. It's yet Techman for you now. Hello. Kasa, hi. Good evening. The usual. It's your Kasa. But I know maybe I said the Chimano. Me were side. You are me school. You are me school. What do you mean? But try. You are me school. I'm meow. Okay. But try. I want you. Hi. How are you now? Hello, Pacho, baby, I got free. Yes, sir. Yawa shalom. You made you all working you. Hey, Asemo. Now, what's the Mama Kai you of a what the Krono Sana Uyana Messi, yes, then and Nana net time, yes, and Nana know the baby time. Everyone who yet no yet Krono, he can't for ya and two can. Oh. I feel what the down Messi would do Yana such a water. So, Yataka for a everyone. Ketawa that's so. And now, look at the number of I say, oh, no, so and some more. And now, everywhere you know, what they can tell, that's what you children of the compare baby to you. You know, who are a hand and let the dear for the day. No, what you crown, the punishment for the Mount Crown. A chassis, no minute, a dear children. About the Islam. Hello, Pacho, maybe I got free. Hello, Apostle. Pastor Femi Solomon, make us a film in our branch. It's you. Elmina for each year, you say, Yadawasi. About the Israel, no more hoarding, and then quatenting. Nothing be a bee any a war, and quite the same way who is a name. Na ni awuchiri ama yehu nti enso ye twen hu fie no maybe entren nsem fata ho ebi kan enye open adbet na honom ebinum na aso wase open na ode abet na ebinum na aso wase wiska fam ene anwunya de afam oba de nhira obi bia ne kapre enne sempua kume bia ode support na ebinum a eyira no omunya nkwaje wase mu oba de nhira no nhira wo na bom ho ban tumedi ni mpanedie bi ebe sori won ndwuma so oba de moja entwa wongu nija enka wonhye na ma won scanning won ndwuma enkoso na be na be nyina omunsunye bi support adwuma no ama wasem no ana oba de asem na akori asafa na nyina ma ka yira ne so enya omun kwaje oba de enhira no mbo ne wasofo ne living our asafoma ni nyina ho ban
na wondin kunimaye meda wase obade nka hoda obade nchira bebre no hwe osumami hello pacho odi me bia kasa free hello e pacho odi me bia kasa your friend is Samira me kasa free techimai chia techima fo nyina hello papa pacho pacho bibi hame kasa bacho mene me kure nete won na ya senye sen bako nwotwe oh Samira dey papa say me nyam the last one we say me nkoyi manyi ba ma wo akora me wo no we no I say on treno ho enhwe men manu papa ya say Wanko yi no ndi oh na ma why Samira ma why esi ya wonta fo ana baako na we nti enai ese mtafo ye pa o mu afo oh Samira enti kwala nnan tina makum wotwe mayi wotwe na agu ana se di otoso ennan no wa wo ni nti no be ma ne se onte no hwewo papa na saadie we ya na mai mu kafa memenwi obadie we mo enokre ahinasa o maye yiguye na me ga se me nchira era ma be ma bi ma mfa sa haw no mu why on wadie achai we Muslim me Muslim ba oni nti me kwa sorry ano no so osilo no so o commons maybe ono e Christian ono nti me kwa sorry ana moti wa na dwuma mudi wo no no papa ehame ba wo so fo amane oko Romai na de se Romai wo father na Dabi kopo father wa father kro mu kisa ne mane kra kopo father mane father ni aboka kisa mane se kwaya hukun de wonam so no achoi kopo so fo amane na chete bia wonamu a edi asem kra ni the book of Numbers chapter 14 verses number 18 Abraham me pa chore ti amame Sadi na why no 14 tie Bible verse number 18 tie Bible Awurade ebufu mu nya onye ko pon we 8 na mayagu no what give us wa fa anwa na do yeso odi emumuye ne mu na to firi odi emumuye ne mu na to nya ba che wo na so bim na omudi odifo ombu bim wo sa moje hwieguo no wo da hie jare mu nyoso ka obetua ejare mu yoso ka efa maso je o se je maye no eti be sra awura e ma wo kwa ma ne fa sa tibia num kobo father manie bo father manie say father tibia me ni mi kun yatimoni wadi me afa sa akwan wesu abidu sa pempe wo su nya biom edi so o se akwala na otoso na no onhwe no abadi enjo osuma amen alone pacho di be agasa free edi aksem kure esi e be topic about review oje di innocent blood but hello yeah pacho di me bia gasa free bacho me kasa fit echi my friend gate me afa ba biu okay me too papa na me bisa say dey like what to crop me to we na odi anu aja ba mu nyine wo so Krono sem ya wo ken me ya dwuma bi restaurant ye bill na say the general ni panaton ni discard bi ayeden after no bill no ho na ya Jesus kan ti ye ha na ya tie de na de adwuma ru ade akwakomo no waju be yourself first ya ko tun se mi de adwuma no e to da na esisi mi sunti mi start se mi tie preaching wo na me to ko na me hu ni na wo so
to through crying your cry. So they be preaching. Wakuna so for being members be our cassette yammy be preaching, you know. And so no one said, well, you won't crowd be Nagopama Misagram. There no me preacher me preaching, who so for him preaching, so for the man. Me preaching. It in me, so me Cassano, Abema or be a work, be or do not sack one money so where Gyae we are. And the Gyae Crawford and Tim now so team now so when you also your empha Nequaso. I just say Crawford book restaurant no yano Yes, you. We had Mamma. And when you don't share your coffee, I could corner wash a bag. Oh, young Coina, by what me I could quash a person yet. So we are very, very, very dangerous. But we are smart. Papa. Tini Tama, hello, Bacho, Tini, maybe I can say free. I am not beside you, every companion for chain. Since all do baby, we are at Tamako baby. Hello, Bacho, the baby, I can say free. Hello, shalom. How is shalom? Bacho, your family party, my first go so. Tiago for you now. Papa, and you made an uncle point shroud, Papa. I mean, that's me. I walking. Me see your dog banty for nipa that's any tipoto. I got 2 banty no, and boy and so were 2 what 2 a good Me see them you na was banty were for more. See what why? Bra me didn't fall black were for. Now, so I may say, San Crawford, Omuntia, sa preaching, say that. Omuntia. Now, Coupon Shroud, Panoma, Nako, so I tennis my. Tennis, Yabra bossa. Oh, go ya banchi. Put ya, we are Papa Banchino, we are what would you? Boy, you'll be well true than a con, and when come about for body net. They be no this serious no, but because when you so be say you dan ko won kuma da but they be no this serious. Unya banchi so u ton banchi. Unya bayre so ton bayre. Unya body so ton body. Dawo yo. Koko na wo ti wona wi ko oba de fan sak. Hello Pacho di me be agaza free. Hello papa. Hello mami. Menton come. Papa shalom. Yawa shalom. Udin baby akasa free. Udin di opon akasa free sefi bekwai. Kia bekwai fo nyina. Papa na pomwe. Oba de na do me hu yo. Eda asi. Me kia apartment sani patachi. Ombeti. Eda asi. Hello Pacho di baby akasa free. Papa Yadase, and you futua or de maye. Amen. I'll call for ya or come once a week. The Simaja. We call Juma, we buy a semi mattress, the cylinder, speaker, the laptop. Ya, you would any as a salmon name. And so, Okabranino, what he put him here. I said, a do baby. Esi eche konfo ne ebuna enemi ya asusu ni pana asusu. What you put the cylinder. Mattress ya ma ko emuno. Pasisa speakers, the laptop. Adiko. Wanwa sa chan ho ba be se onu ya matisi esi akronfo awia o. Nanam sia mati ti esi akronfo awia me. Eso mo hwani yie. Ekọ ba nyina ya ma me hu information yeso ka ho. Enti da delu na kwa ni nim se me frɛ me bla bi nam si ofa ma bi ba na kronfo ba bibu me punani asesa ne man de kɔ na ɔse ɔde nyabotre me hwɛ ekwan na dam patim hɔ no na me man information ti sa kwa ni sa no ade chi na rabasa balance mse ba bete no de dan mishi ya no na busa so na unian matese yesu atu na dai so bia ma me dan wa hanam so bia ma odan okro na apamo Krono and Apamo. It is a boy, no, or would din some food be sana so more woman. And in fact,
idu ba dia eya eso so wo ye de koka enso so no wo ye de koka nanu ya hwe obi cement odi aba bi gya ye adwuma cement naka anya si omu fa nkogu edan wiem o bo sin se mu fa nkogu we de obi amfa ha ya obi amfa ade chena cement na mu 20 ayira cement 20 baasi no obi afa Maga, Yamishra. Oh, it's now, mammy, or yours, mammy, why? Hello, Pacho, maybe I got something. Nancy, I pass a mensa. Trafficking. The phones go no master. Yes, some. Some grain. No many did. Almost for say, no me, or cases, no. To was a baby to me see. Now, you know, when Tias here, maybe I make cases as me say. I send BC, no, what? Trasty boom, go down Tias here. Babisa quest said, Nano, Yenesi. Don't yam pound in there. Now, no, didn't see ye. Hello, Pacho, maybe I got free. When I can accident, no beatity. Obinko, come on, come, no come, kai. Hello. Hello, Pacho, maybe I got free. Pacho, somebody do something. I say something. She has fantastic for you. Oh, kusa. Hello, Pacho, maybe I got free. Line is why you. Aye. You nya kwa na uremu a wakasa ntem. Hello. Face isala na mami. I nyama no mawi akromfo no yi mami. Hello, Pacho, di me bega free. But your friend is something at time because I feel oboase. Job was for nyina. No, you just Pacho papa waka so mama me ora ho. Wo nyo baby mo pa. Kami ya 101 pa. Ya po abeti na 101 pa. Me say one. No kano. No quite a lot of churches in Tibida. I don't kwa am sure say meet you. It's you watch it. You know. The Pacho make me peda na nka me hu 101 pa na me wedi nkomo na ma fa so aboesu ati ye ade bi a wo mu bi ade kan free papa say di bi a wo mu bi no free sati bi en why no asie e free make sure so be consuna be bon pa na wanya self control on ka de kwanchire me say nya self control ade kono a wo ye no na ama bibi anhya wo so me say nya self control no ama bibi anhya wo so mo antu na mo boni bia wache Pacho you about the encounter so yo so man no encounter amen. Hello, Pacho, di me bia ga se we di obi ye ya onu te we ka na chi o enti hello adaka no a freezing na ye de ko no omodi apake nam no wo mu no onu kita solid tape eno onu kita rubber no onu otikita da chese before we otiti bia so ti ewie sama na another box indi say 50-50 na box ba ku bi wa mu a oyi bia so 10 a obesa nya da obinya 40 na so dia nti oti okita box a ya mu box we ho empty we eti otim nyina no package ti mbedu na say 50 way na we call ya wetimi nya 10 account and wonya 5 account we are down for two kwa Krono boda e ka ni mu ano be wia on solid na ponu ti otimu nyina djuma wodi ano ube kom na drivers no otimu nu so ye dan enim ho bi before mbedu no ma boss selection yi Wadi enwe yamabo. Amen. Wei wanya adwuma yo. Etenyo bia no nya adwuma Gyae Krono. Dabi. Ano so ncha nso. Yo bia no nya adwuma ko onya obasa wia. Mamfofro. Wei, yo mo chi no mo ye nini. Pacho. O se dia make an bi ni o. Ya semo. Omuchi na ade owia no no so nti gotem Joma don pe beja no etianu na
anka ban prepare so no so ye your place be nyo bia na ye jeli ni so that be your places be on mo when one management ya campo mo ya mutimi nyetimi ya boarding school de mutimi nya boarding way farmer we farm says yeah na getimi nya bia your farms ne nkofo gu on ma omo ye adwuma de mo man no ni na so ko mbese free town akwa wi ade ne yeso ntigotem na we de o man no mbi chain abon sisi no tigotem you mama yakos na anu adi o etan kra we de ndia munya no pumping machine no wia Cover frozen. Wala ni di ni o. Wala young boys oba de ehun kwala mo mama. Restaurant for. We mu no mu restaurant no. Etayon. Young boys. Tu ti wana wo so wa oda aduane no. Kai. Wo so wa oda aduane se aduane ne mra. Obiom no bi we. Momo account musika kran ahwere ya ye obi a ene e beto comment section ase emrantie maako enso enene Ghana Police Service with serious intelligence abomodin akwachi emrantie we nyina na me ankasa ene mabom nsema mamrantie no omunya akukuduro ebiebie online site ahoro into what doing is accommodate me order KFC what doing is accommodate me order mawako enya mawako eye obi na accurate sa account na ebinum sika ko emma ya gigi ebinum sika ma mrantie emu baako 21 years tie de odi sika no koto ye okoto ka aka no ene ka ne tese wa wo sika ni din kura oho ebedwiri wiye ba pa enya sem ketwa abrantie a ye friend Obed Salasi Agboguli a wo 21 years wa di hu mo bia ju sachira promo na Benz okotoye no eye E450 luxury Benz vehicle one door one door eno de obisika ekotoye na ene ebra emrantie maako we enso yi yedom ebepiem ewo court tie ni odika eye Obed Salasi Agboli wono ewo 21 years Elliot Somata Achu wono kwa de oni nua ni enim se tenia na kakra no why na de ne yonko komu Elijah Somata eche enti Achu eni eche ni nyina ewom Jetro Achu Godway Donya Wanda Sakiti ena Mati Aheto emrantie we no ye pani wo mu kra ena ye 21 years kwadu maako edu 914 count stealing defrauding by false pretense ena conspiracy ena ye dia bomb ene circuit court 11 ekwa asetena emrantie uhuom wankasa yembe hihye o ama ho abisa se oman Ghana yekeka akohefa ehu senkwala 20 years 21 years 19 years ebetena se na dwempo we aba obutiri ene court say okay the nature of the offense and the fact presented before her there emrantie ya remand wo mu nyina inform police custody nyame ya adoma December bosome ne da etoso enan yensan fa wom emepiem ewo court bi na emrantie no anwanwade bi si wo court wo se ba ko maame ne papa baaye na omudoduye na papa ne di abufuo ka kire maame ne se oba ne bisika befia eya me ka cho se bisana umisa no se ne waje wani so na akoye fracas kakra ewo court edan ho a emrantie nyina ene yare aha ani ba bia ha me no ya ye obi ana ebinum se ya twetwe wo oh aha o pena be ma no kire wo ba se awura se me ka me kire wo obi ni ba bia ne bada ibi jawo ba ma ba timi ko da ne nyonko nchen be 1 month eti wo ti wo ma ba chop money nanso wo ba didie no hey o ma oba unto atade ma no o sha atade no wa bisa na ade a woyo ena wa bisa na ade a woyo wo bi do nsababa wo yam o
what the one sababo yam. Babu crack, I say, so ba, put out two for us one pampa, or swordin yakolano. Babu said, Capani Bessin command penny. One casa cronum, did a crobia, ye knew to cry or henny. Ye knew here was your penny. Ye knew was your penny was somebody man. And your somebody man crampon na your municipal, your own penny for police station wo cronum. The Bible says, oh, but now banner sword dinia. And so, what fault to a banner, a bump penny for penny way. The baway, or your chatty for. Or your colana sword dimmy to the far one back. A suicide no woman. And what then they did natural? And penny for them penny for baby. No cook one some nice or chan or damn one. Or no force a won't tell you be away the tear for one. If for be say baby out in a corner. Who ye nama? Oh, mamma, saying you know who suba a woman. You got the book for 18, 21, 18. Say, Obi wo oba swordin for. What is Obi woba? Swordin for. Oba swordin for. You tiati for. When you say oba way or you tiati for akwala. I won't tell you Janina. Na sakwala no on tieu. Oh, ni menna papa. When you say oba no on tieu. Na what tiano? Na on tieu nga. What tiano no on tieu? Tiano on tia. Any Janina. Ezi papa ni free. Edi akwala ni mfani Freddy. Enko krom one penny for. Enko krom one penny for. Krono. En penny for. I want catch them krom penny for. Yeah, be anything. Yeah, be your swordin for no tiati for. Swordin for no tiati for. Tiasem. That just en penny for me mu bi ni. Why you hoshini ni osabo for? Hallelujah. Amen. Watch the banner crown or Sunday woko. That's a brunia. The banner did some phono crown. Mammy Papa Boswa. The bank one yaswadi. That's a oh, get your conquacano. What's your sister? What did the man paying for me? A discipline. No Krono with discipline. Nensa hodwa ba no ho. Nenni hodwa ba no ho. Hello, Pachodi me be free. Amekasa need upon amekasa free. Tano so. It's you. Apo suno nshina opa. Amen. Hello. It's you kaza. Apo suno nshina opa. O nshina so mami. Revelation chapter 3, Revelation chapter 11, verse 3. Because I no dancephobia. We come topic when I was with you. Sound some phone and crophobic. Come on, your life, Mamma Cran. No, my way, Baba. Why? What else you can't go down? Say, no, Omono Moana, on Organa. Quotation. What quotation I say on one? Question to me, question is pretty teaching because since no colonial self preaching, I'm the pampas on the so bus of preaching. Matty. Hello? Matty, what about the other boy? Yeah, Krono as a boy. Deep is your man, young caddy or why? Acrofour town. Acrofour town. Yeah, whatever. We are the BSU. We are the BSU. Acrophobia on chin. But we a system. Good away. We had a muni mammy. Muni, the boy. Acrophobia chin. Anna, who omened them bridges. And it's a cromphone every. With them patch of Fabla Wachikakra. A cromphone general. And well, free bridge in what tons you know. Now, what you said this time, the boys never town. I was also told you about Tonsium. What was the moment? What taught to metropolitan? To conform on what Tonsium will gather. Now, what's a quafan word you? I say so to more Gusionum. What's
boys so to mo agunsuo no no mo sakrom fo no ozu yes and boys so mo ba no o mo so to this are here from fire to say sebi e wo nipa ni say sebi mani mu abuwa bi o say dia mu nipa no obi chi obi ti bi bonu ti obi ti bi anyway is ama boys so chi o mo ninim esu na ba mi be ya mu nyai awura tonzio no ko no se kai ube tonzio ma ko ya o bo akra ene so mo so ese dia ayemu what me say we no onu ne ho because Debbie onu no oye wi papa and the ayuti so mo so no mu a any case any say boys so to mo agu nsuo no mo so nim biaro mo so chese no and move for hello pacho di baby akasa free pacho FM Kwame kasa fi adenta Itio Kwame apato ya we show pa njira nso mame pacho bibi ka kana chimaje pacho oka Romans 13 verse number 8 na pasim mundi obiara ka aje odo amode do mo yeah antim pacho say ebia na first na menin Messiah ana embre bia na meko school ana meko wi obi ne fon anti mabehu Messiah no asese men kwanse Boniface ana say anything na sawadwen a the book of Acts chapter 3 verses number 19 Acts chapter 3 verse 19 it mo sachira wadwen Bible say sachira wadwen na mo nane mo ho na dan no free say wa free sa de na Krono num wa papa mo bone na akwa asu. Okay, Pacho, there's no need to me sans go back, Pacho. Oh, really? There's no need to me sans go back upon each other. Oh, there is no need. Because the idea never be on more. How quiet cry we every year with any problem. The best is also what Gyae Awi. But you are dear be on more. They say, yeah, at the corner and the one I say, Sakio, and who didn't go to Paju be a jabon pregnant and one ni puppet. Yet you'll be afraid. You say, "Go school." You say, "Go for kutu ekwe." You just say, "Go to kutu akoma mo abadwe." You say, "What's a hodwa?" What you want for Sanya man? Hello, Pacho. Di maybe I can say. But you are dear be one much. So what can to sort to be small? Be was hard trouble. Betting you for so no one has had and if you know the obey me, I could use us to get a Filipino. So, baby, and no preaching. Obi one must so no ade bia wo na wi ade no ana fie obi ade a hye bia obi ansa ade no da obi so saa ede no ye wo no kokko yi se nguase fi nipa no so ti asia hello pacho di bia gaza freni empon ne Krono na Wanko Nsohwe ampa apostle enimre michao if no catching flown ham hugging grabbing Brother Isaac, anybody, Obadia will share when you can come for Pastor Chief, Pastor Mensa, any aboa for our Boama, anybody Wabakaya was some a train. Papa, when you send a preacher, or man, or maybe a and was a preacher, all the TV stations, any radio stations in our team. Omwe eto wo channel na wo mo fan life nanka wo preach you ya na wo masen ayi wo program because wo preach mo national and great it's in GTV efa United Showbiz efa TV3 efa one all the TV stations in efa nanka Ghana o man mo ayedin nanka wo kasachi wo bia fi say demonstration I would demonstrate to crowd preaching mu nyama wuyi chire papa anodin obade we nhira papa Gyae Krono na awi na Wanko Nsohwe mu apostle won so a wo eto aduane wo online no Ghana for so sisi ayi lazy dodo Ghana o metwa wo ene nipa ayi lazy organic food kra ye banu na ofie adi no okopa shawarma any pizza eka ho nti boys nso be for strategy
Edia bi to one. And also interest okay, very good. Also we are abemu a wasa wo Krono. Yeah. Because we are abemu a wo nim wo future oba de ya we edia mo asase so kra aduane wanya ni. So so hwe wa brabo yi. Se de bia no so pese wo bo bi Krono no. O da achi. De bia apostle kan o se bia na wo ye kra no wo be 40 years. Yeah. Na when ya 20 years na wo ko wiad ne ya mo 70 years into ye di no wo de call the prison no. Be fi prison baba na atwom. Star Wars. Papa na eto so bi one person me kan say sports presenters are Ghana no papa wo so kan ho na boys na lazy no sa football bet no papa wo de hard boys na adwen dodo me ba Ghana me hu nyama 1-2 bi because here me tie wo sports no papa na ya hyehyɛ us na bebeji us no na kotwa we Manchester 1.5 papa sa de no mama nipa because papa asema me kan yade a be 9 years 8 years ago 8 to 9 years ago papa na me course Nsohwe no sa football bet na yade a se eba wo so a na so obo ade anje wa mfirim ho papa wo boa mufre ade bi no e kan ma boy si skin no ho kra no okowia lo media kotwa wakoton sika ketewa bi because wa ankasa ye toni say that is say ye toni say abemu a banchi ne brodi okofa yi papa okoton ni say sika say na obenya okoton no wenye be bia 5 cities 10 cities o de kotwa be me hu say tremo ni we na ho no so a sa bet no I don't know say Ghana no bibia gro ho a na abaji din na mpenifu hwe keke papa abrofo na wo me de ba no kra sisia no sa de we wo matimi nkramo kroma wo hu bio boko na dan sisi wo me obi akra nwurami bio ba Ghana ni de do ho pe na boy say ni da so say no na wo me de be ye bet ye ye kwa kama young guy no wo kama abemu a ende ka wo bebre papa na nka wo me de ba no ye die ya nka wo man fa nwu Africa nka wo me de tena krom ha man nka wo man ka say etwa de yes kafo ha ese abrabo apostle ye we nhira papa pastor mensa man na na mensre me ma me ayi nti mensre papa na wa ma sre o sa akone aburu na me nani ma say ayi alomi ye we nhira mpa o mi say amen oba de nka o ma me wai o yo so wai ai shalom Yahweh shalom Yahweh shalom apostle near asempani ni o papa nyankopon 3 million me rem free da e ma yesanche me asase ne ye media na madom ade no sanche me tumu e wo ho papa Krono asem na wo kan ya di mani papa at the end of the day police ni who say me come ho obade nsira mo nkanka aboafo aye obade nsira mo papa so mutim so asene mo tim beka bi chira yan obade nkosoro nsira won US for hello ensam papa to the minti no na medu me de bia me de mo bo mempa ya me kede sasa bon ensam di fusunsun bon ensam ne bon anya ne bon ni pa bon obaka modo obaka apostle Dr. Philemon okun adman no den me si Elohim ya wontwe ne but okure bi ne ba sem fa nko be bia mu krom commander busum kobi ya fa nko so do originator enyi bi na ma bible na akasa apostle enyi bi mi tiawo Pastor Mensa living our suffering na aboafo wobo men na nkwaje semote dem olutwogu was a media GTV and new radio stations ahodo a enyimiri wo so afedwumedie no echecha passes eto fa Ghana ani wiasa afa na nyina dem de obi abanye bi wade ne wete papa and your body lo ya wo do sma wo no osimi nje ewi no Krono bonen na Wanko Nsohwe apostle anka dan na baba den na besi da mentemba wutum wokan woni tiribom na wutum create account na wodo Krono today de bia meka ma asem de 80 and then 90 papa wona abrabo e different na say 20 esi 20 esi eduko 2030 wona obaba no wona odi wiase ko na ewe yiro apostle
anka mbre ya asem anka kei anka da ho mu de ade bi bu wie bia no no what anka wi appointa na auto appointa ahane de bia yeka iwie bu wa na ko ko dofu anka papa musuma mu nuanu mi ugu mpani afalfi obi weje ni ma wakopu waka ble ana wu ebe we de ma ade no filimi by this time otipu no nya wa afọ olugbo hard wo pono do mesi mo be ya ade cheni mo benye nem ni bi oda be fie kobrane de ni de mo ada chine wo aba no wonya kakra no na kobrane weje ni me di na ntete na wabo medina wo wie nem ni nyinara anka ina anka wachi no mpa no ya anka ye so simple de waja ha me ya hye nsa ebuei efiri bibia abo ho da ma no onkopu onko to oboa na ennem no ono aka se wie no onko pe the same thing na family na anka onkopu me da wona anka ja asam no ba afose enyimi obo ade lo nyia we hira anka mre we di se ye ja atum wa Ghana ha anka ba ye da papa na anka afelu so anu ne wa he ejonyo di chiremu edna sekendi command mo wure abanzi no ne ejelu kaka kauna ebe dodred apostle obo ade lo nyia we hira no ye wa komadu ebisedi na shalom shalom hello Papa, shalom. Yawe shalom. Papa yeda sepa wade nyangopon on shiraw. Ena asema wakama asem la mame. Papa, me wo kumasi. Na no memini de ya me amakura amachire na dia mana wi SHS. Me amakura amachire na dia mafa na se me nua. Timi betra me nche, timi beda me nchen. Bibia opebia me yema no. Papa, nano memre da ade achi kwasiada. One ne namfo aya kwan abewia me. Krono na ekoso papa Eden. Ode account. Eden pa. Anyema omu wia ye no, check ye no. Na adu 15,000. Ni amakura machira na dio, papa. What the enshira. Ne young boys na yesisu no. Yenya adwensesa. Madi enshire obi ya. Amen. Watching is see for soon the book of Job. For so the day. Job 31 uncle. 34:31. Job 34. About 35 verse 12. Verse 31. Also, come back one by one. Your mom. Okay. Your mommy. Yakwaya or your mother for your hanging. Ya hanging Andra. And we say nipa ni kira say o wi anache. Confirm mobile phones no ba no de be good we no a. No was scatter obe yin nyina. Papa baby. And so much no ya. Okay. Patch on my volume. Ebusia agoya osese wa waye mobo hu na se level tonshi woni Bruce Lee training no sa agoya hu no osese aba ne nzam se yeso suafo no ebo wan se bia no bibia o iri ba kronfo se ka so bi ye kronfo a se nipa no ye describe no ana ye explain say o yiri pe wono de ewia so ba ye so ba yiri ne ho pa ba no se de do ne nsa edu edwuma na on wonder kwan da bi onye sa ade no na emum no obi bo no homoden a no nso bo no homoden awo ho bia so to ye o sense ni mu se ni ade ko fan de na ba na o kamu a aye o mobo no so to no nso mobile phone bi ansim wono a anayo ya pa adwuma no nso pa adwuma awie ni nyina na adwuma wo ba nya ne se wo beton ene ya nto a obedwitwa bi yakọ ade che wo ba ne bibia amamu a se ne yato no eni se container wura ana se krachi ya aye mobile phone ne dia no se eni za ene de medwa eni se wo chi no a o ma ne gina plastic tape so chiche ne nsa ebo animu ho e cross no se kantan cross obi no yi plastic tape ni fratie so de so okron dia konfo we die ensamfo into sensen ho na wo sen wa ku sa de bechi
one more, one thing, one cow. Name one sa, a beauty, a casserole, not do nipedia, a coffee. Only pa crom for a ubia, ubit mamma kuma, at ye, Sansa Niama, wabre, a yan, or a dark rope, no that best. And the girl walk a mono. Yen in San Yuma, and you may go how we are in your Katiapa. Nansa no Yuma with ye, a dear bro. At a tea. The book of 2 Thessalonians chapter 3 verse 11. 2 Thessalonians chapter 3. Oh, the part of verse 11. Yeah. You talk about yasem. O si yate se. What is it? Ebinu mu a. Boys ni girls ni bi. Wan number basa. Omo nam basa. Wan nye juma. Omo mpe juma. Dem omo ye tre. Be wia o se si ya. Wana wote sa no. Wana te sa no. Ye se otuofo. Ye na me hyemu na matumfo na. Ebrade Yesu Kristo mu se. O ya jinkwa na zeli mizi adim se. Munye juma kom. Pe juma bi na. Enfem pamo no aduane. Pe juma bi fa. Komo diwa no nche se wia. Komo diwa no nche se wia. Komo diwa no nche se wia o tom. That's Sonika. 4:11 verse 11 was na mo modin enye kom ene obi bia o tie me bia abrante bo modin na ye kom yi na mo nya mo aramade yi ba kuma me yo wa wi abode no yo boy yi no one by one wo de yi o mu nyina ma me wei ade wei ye dua o ye dua yo boy ben ko wia bode ni menkani odwom adani ye ngwase atantan no bomodin so pe bia wo pe bode a bomodin munye marabade na wankasa dua wa bode na mo fa mara mo sanya fa wonsa wankasa do ne dua o menkani se de hye mo no pia krofo bi suni ya omusu ko wia moto de echim ne so am o omo grafio we e no mapeja moto no mo de kono collaboration you serious o krofo tu ata moto ni di moto ni yede e di moto ni ko kwajo yi free so am another one oh yeah yi we alomi dari se no mako wia o bon alomi yazo yi am another one edi ngwase tantan kra no ye won su papa penyi won so ko wia bode Timi nobi. Kewe so ko wia dross. Pieto. Krono fisei. To ya ba bi na hwe sabe na dross ayira. Bra beji wo boy we nchen. O wia dross. Na wa mu dia ritual so okọ pedro edro. Wo so wia nkokọ ahihye na yase. To ye ya no wi jese nkokọ wia. Na we dia ya okọ wia moko. Ani ya se moko no se na obawi moko no ti oma yi moko ni bia ma se ope eti moko no mo di nsu asi hu e no ma so onje ni dia ni ya wa kwa dia ni e se ye jeli no ne bu ni yo da punishment ni bi wa enya mesramo mo famna ni nhyam nsa we also we wia wayes da ya waye muninu watwetwe wayes ni nyina eja pa fansu fam jobi so jono so we hospital bom daro what meter no wakwakudu obu ni se di obu ahwede obu ni se obu ahwede nti we mi say no ibi to no wo ho we ya o dwiro wo ubekira wonti asia da no bi ba yo mbo bi hwede anajo kama na piki no ani nso ni se we bedu anopa na nso na nyina gupa vice mi slam mu nyai wate mo sakira madwene na ewo nsunsanso ye uja Ese baby adi asore be pimini. Iwi adi bio. Aba.
Edi asem kura ni. Why also won wi ade biom yi? Aya hiri nti no so won wi biom. Ana Bible no kasa yi, Job no. Job 34 verse 31. Okay. Job 34 verse 31. What's it? But huna mani. And well, amani ya wo hunu yi oyo mi wi ade biom yi. Amani no mu nti no so won wi ade biom. Iri nya mu yo biom. Amani no nti no so won wi ade ni biom o. Ye menya me huni. Wa so se de wanya hunu ye Una wa kire me. Ye kire dia. Se me dia mu yo samo a. Odi mu yo sam na. Iri ni bio. Onye biom. Job 35:12. Na de ye ti bi hwo bi so tro. Hoda wotiam. Kwese ne otiam. Na so mu a. Na so ti se adi entra. Wodi aye ye nkofo bebre ti ya wodi hihye nkofo mu. Wise. Islamu. E won zunzu anso. Islamu. No mi di akire. Islamu. Ene de obedi. Obedi. Benyim mfaso. But wo dachi. Enwie wiye. Oh. We hauma. Oba na nya kromfo but no me abefie o. Isra wade so hu mobo. Amen. No one can say fras ye nu no twedi ampo ya we. Odini sabe kan am wa free sati bi but unya hunu say ya wo ye ne yamfomso. Sa hu na hu ye ni ntinu ana ma adwe sa kira pono mi mfa ma. Na unya hunu say yamfomso nko ade a na ma Nyankopon hunu say o mpe sati bia no a obefa ndoba mizi aso de nsa kan. Isra bebre. Isra Areho ebi misi ba ko bi mi yi kire wa e be block me onwa twetwe bi mu nsa osira mo so wa muzu famra no hya mu nsa wai obi wo de oye no kro so ye kromfo wa adwuma nso o twa obi nsa ana me ye pe no bi a kire na paso de me misira mam enye si ye nsira fam mu but enye se ubedi obi awu because obi wo no mo a kire ya kire onye bi Feri ni ngwase no afamu no ngwase no afamu kura wonkomu je ba ne saa na odi ni dem pe sere le bia mo mara no enkasa en famra che sa mi se de mi ke ebe ha obi kese e mo dia ye nkofo bi won ma na sem population ya to asema to ba bi kura ama kromfo na fa no ho adi to ma to ya bom trim no adi omo dia to mutrim se pass obechi kromfo ewia omo bechi kromfo meja no pa de kromfo yo machi na owi moko omo ja no se ko we internal bleeding because nya ya nsa no anya o because moko ye onya betu pre o ya betu pre mapon ba bi hu Ghana mo amen hum nante ne maba mo amen na omi adwe sa kira proma ne Gyae Awi ene Krono boni na Wanko Nsohwe wo no me di akire oso wo mu obi Bible na se no ka enko Jeremia amen but Psalm 19 verse number 12 Psalm 19 verse number 12 achi enti oba de yasem o se han ono nkasa ne mfunsuo wan kasa wo hunu mfunsuo da se ye preach kire wo e boni hinta ne fafiri me wadwe be wo se game bi na na emu na bo wako ho ban Nyankopon hunu se wo boni ahinta no mfa nchaw mani hunu se wafom mani hunu wo confess ya emotwedi apo Nyankopon hu mobo so strike bibia ba wo so de enu ye de odi be kun de odi be di wo de odi be yi free ho de odi be kan wa hye yes sre agesa cha bo wako ho ban ka chi Nyankopon so mo wo ho ban boni obo apayo ho boni a wo bo apayo no na anhye me so na ehye wo so a na enu na medi bim enu na wo twu free mu pe obedi bim yes Psalm 7 about verse number 8 yetu obodi asem Ewrade bebu amanyaten Onyankopon so bebu amanyaten amanyofo so amunso mu bo man ne Krono enyema bi ho no munya very careful because ye wonyema bi ho no mu a Nyankopon kra de e kamia say na me kan semi na me ntwenche okay yeah Africa country e be Nyankopon si Africa on consider yen atemu daba Nyankopon consider yen because yeah African countries ni nyina no ye gold and moyen yeah diamond check African countries now ye wo Japan ye be gudi bebre wan sa sini mu a ye
leaders now boy abroad to the extent say among seven previous African Yakopon Yabato yen. I say ye leaders now my yes sabi previous. I say Yakopon Yatemuda Shamus say Omoyam fam. And to me yes some year fat temu demo dia and you can Yakopon Miss Sam Katemu desia. One fan penny for no good gem namon consider and say who free African quad ya best in heavy because come here say abroni just how I ever femu African yanka dia femu na ye awurade bebu amaya tan dia imesi ka dia femu na dia mpanyin fo dia femu na kan no aye punishment amodi ya femu na no aye see ti gold so ni yebre Oma besia ba obi betu ajapade wasase nu a percentage kitikita dai one you man for no one you man for no onye go poso be buatan awurade bebu amaya tan obebu aya win kitikete awurade di masam edu onyankopon se obedi yasam semetre ne me bema wo be mutie boni pain ya yes we free Africa boni pain so we go timber boss side down mo manganis na sa japade we nyina ye woti o mem na wonya so mfa so na boy si di ba ya Krono bo obi abe wia yen sa twensi yen samvan nemra konwa so meje me wia e bi lesson onyanya lesson ye Fusa dia mo ya mfusa e fa won wo de ebe ba ho papon apostle apon ebusuafo asem no ene da ho no Gyae Krono Gyae Awi Krono yese asem no so limi ya wasafo ena wati yenkan apostle okwajima follow no e wo Facebook no so I follow no e wo YouTube no so subscribe YouTube no when your friends and new videos no become a TikTok Philemon Oko Ajima 7 na say TikTok no so dem live e wo hono mo omo dia say libi asa very chira kwan won krabata pi wo Ghana ni wi asa fa na nyire wi adi ye branches no be screen so na won so afa na won ya tugide anamo na mo hye ne so asempa na ba wi adi e the first you food ya pa na pia no ni senti bo won na fa number no hwe screen so e number na 0242327172 no Apostle Okwajima number no ani 0242327172 and that's 0207211337 ba number here ani omodia na wonso kakra word be support dwumedie no hwe watena say almost about 3 solid hours. Wow. Oh, anwodi wa momodia na so na sene emebuno eyeni o ani mebuno e wadoye sanse se yenya sofo a ti se ya nka mebuno ka ye fahini uhwe asempe ya sofo ahine eka asofo dudu won ne eka dudu ya ahine edi momodi ase e beso apostle Okwajima sene ani fa number 0242 327172 posikito bi ne we so ani aboafo a eso na sema enne odi dwumedie baaye obo ade nhyiram wate aisa se enne wan so na sene ya papa mba nka nsem we nyina nka enne obi kwabo Krono ma wakoto so hwe na manim asemi asane no enti odofo nso bomodi ase beso dwumedie mu na boa apostle Okwajima benifo ejanu ne nanom yenso papa ya sene na ni nkyerɛkyerɛ etritri ya ma yenso na sene beso de mo aso efa bank account na da screen so no Ecobank Ghana Junior Philemon Okwajima 1441450 any account number no Ecobank Ghana mo na support dwumedi about the issue be limi yawe yen krabatan edoso and yewia big screen so na musu ko baby opesa asafo no ba bo mo so be fa number no de frɛ ufra enu ba twitwi nkomo na asafo no bi aba ho papa ebi na ye bi body show information ensa passechi ali o onye nyina akoma so adem na topic na ba sam no say Gyae Awi
master cha of student is man soldier man fire service man fishing man teni ya oya juma filling station obi bia wo hwe me biara no if an we win wo na Krono no hine wo Jongwe Sio Tunsanso idi echi no me ade efe no me ena nka ade bia on fiti asie bia so awie ye waye kakra eye waye kakra eye obia enni ne msi ebedi no kura ma ye ho ye wade na boss ro ba asase no fa ndo ba mezi aso enwu ye nyina mobo na de wanu no ho no onkai no onfa no fom no tutu na na mo nsi am proso a ebeninda be maninda so afa ewe nshrai si am aba